okuta omu nkora. Omu studios nyine Ow'ekitiinisa Paul Katwire Karamuzi ogwo na Assistant Resident City Commissioner ahabwa Mbarara City Central niwe ari aha extreme end aha mukono gwangye ogwa buryo. Nyine Omwami Asiimwe Joseph Rubanda Enkongi ogu niwe aine ebendera eya NUP, the National Unity Platform ahabw'obwa MP ahabw'eishaza rya Kashongye omuri Kiruhura. Nyine omukuru Imam Makumbi, Alhaji Imam Makumbi niwe Vice President wa DP ahabwa Western Uganda, niwe arikwebembera DP omuri Ankole, omuri Kigezi, Tooro hamwe na Bunyoro. Twakwakira Imam. Nyine omukuru Orikunda Sam ni Deputy RDC ahabwa disiturikiti eya Sheema hamwe n'omwami Amanya Cohen Kyampene ogwo aine ebendera ya NRM ahabw'entebe y'eishengyero eya Igara West. Igara West obundi abatakumanya MP waayo ni Honarebo Louis Gafa Mbwatekamwa. Eishaza eryo rikaba riri eishaza rya now Minister Local Government Honarebo Fariu Magyezi mwana mwijuka omu kugikwataho niwe yabaire MP w'omwanya ogwo. Flag bearer abantu batuheere endamutsyo. Akantwara omugisha ogu gw'okuramutsya Abariyo nibatureeba aha mukutu gwa Tayari West hamwe na management yoona ababaasa kutuhositinga ahabw'eri izooba kugira ngu tubaase kugira ebi twasindika ninga shi kugambira abanya Uganda, abanya Western Uganda na buri hamwe hoona abakubaasa kuba nibareeba TV egi ebikwatiraine na movement n'eihanga ryaitu oku ririkugyenda na n'eby'obutegyeki generally. Mwebare munonga. So ebendera terakututwire kusha ku oine amaani. Nk'okuba noreeba itwe aba nrm waaba ori omu gavumenti egi kandi ori owa nrm na other political parties waaba noreeba twena oku turi aha nindeeba twine amagara marungi mbwenu nikimanyisa ngu twaba twine obusingye gavumenti eturinzire gye nituba turi gye. Akaruuru of course aka nrm koona akaruuru ahi kari n'egyo eshaaha n'obu twakugira ngu tuteere akaruuru ngu turonde araabanze kugamba akaruuru n'akaruuru noohurira haazamu eh ahaa ogu busha n'eki na kiriya kwonka mbwenu nikwo kari kandi tukakarugamu gye hati niinye flag bearer. Oh. Okasiingisa oburuuru bungahi nari omu percentage? Nkasinga n'oburuuru 65. Ou naaba ensingire owa kabiri nkaba nyine oburuuru emitwaro ebiri 2400 ori akaba aine oburuuru 1800 n'obundi buryo. Yes, bamweta Tugume Boniface niwe abaire owa kabiri. Kwonka ekirungi abamwe barikubakuheza bagaruka bakora ki kwonka you see omu politics ezo nikyo turikweta independence hamwe na n'obugabe bw'omuntu. Buri muntu aine obugabe kwesimba kandi nikyo kirungi kya nrm eki ekozire kugira ngu buri omwe weena naikirizibwa nobaasa kwesimba, nobaasa kuhakanisa gavumenti hati ebi byona noreeba obwire ira okaba oshanga otakubaasa kuhakanisa gavumenti kandi okaba oshanga otakubaasa na n'okwemereraho okagira ngu nk'egi eshaaha okagira ngu oriho noogamba oti gavumenti ekozire kubi eki nari ngu ojwaire nka nindeeba mutaahi wangye owa National Unity Platform ngu oriho ojwaire nka any other colour Uganda ekaruga omu bwire obwe hati turi omu bwire obw'okushanga noohakanisa gavumenti haza egyo niyo ei turikweta democracy ninga shi obugabe bw'abantu kugira ngu nibabaasa kuhakanisa gavumenti bagigambeho kandi bagaruke oshange nibagira ngu Haagira ekyabaho bakikomentingeho, aba media naimwe mukikomentingeho. So kandi ahi turiho nituza naho ahi turugire n'ahi turi nituhamanya nk'abanya Uganda. N'ahi turikwenda kuza naho nituhamanya. Webare munonga. Ebendera ebiri okwegumira eiso nyowe nakutabaarusya. Amiina webare munonga. Ahakuba itwe abamwe tukatiina. Ogira ngu reka RDC Sam twakwakira ramutsya abantu. Abarikutureeba muriire kurungi. Ndi Sam Orikunda nku babagambira Deputy RDC ahabwa disiturikiti eya Sheema. Niinyenda kusiima management ya Tayari West ahabw'emirimo ei murikukora okutuyamba ku implementinga government programs, okuheereza abantu information eriyo ehikire. Ekyo nikituyamba omu biturikukora kugira ngu abanya Uganda batunge amakuru omu bwire kandi gabayambe omu kushoronzya eby'entunguuka. Fair enough. President, abantu batuheere endamutsyo. Webare munonga omutebekanisa wa program. Alhaji Makundi Imam nigo maziina gangye, Vice President wa DP omu Western Uganda. Omuringo gw'omutaano niinyenda kubanza omu izina rya Democratic Party niinyenda kubanza naasiima management ya Tayari TV ahabw'okugira big coverage kandi ekaguma neetuha omugisha etakushoroora mu rangi, etakushoroora mu bibiina, tukaija aha okuheereza n'okuhabura eihanga. Omu muringo gumwe nigwo gumwe niinyenda kwakira ba panelists bagyenzi bangye abu nyine omu studio na n'okutabarutsya mugyenzi wangye akwatsire ebendera ya Igara ni Igara East? Igara West. Igara West so niinyenda kumutabarutsya ahabw'okuba akaruuru nikaba kari akaruuru kandi na n'okumushaba nti ku araahikye omu parliament Ebyo ebi yaaraganiise abantu omu constituency amekinge sure nti yaabibakora. Nimbendeza okureeba gye puroguraamu egi tukabakomororera entanda egi twiza nayo. Nomanya ngu Imamu screen wagimarayo yoona wagimarayo kusha ori muhango. Omushaija ari vice president. Omushaija ari vice president ori governor. So Imamu itwe oineho oyesimbire. Ah nyesimbire. Ntebe ki? Nyesimbire. Ntebe ki? Nyesimbire Masha. Nka chairman. Nka chairman. LC3. Masha niki? N'egomborora? It's a sub county. Okay. And Joseph, abantu bahenda musyo. Yebare ntebekanisa wa program. Nanye kantwara eiraka eri kusiima management ya Higher TV okumpa akagisha kwija kusharingaho n'abantu na munonga Abahagizi bangye abari Kashongi, amaziina nibanyeta Asiimwe Joseph Bwengye kandi abaingi Kashongi nibamanya nka Political Rwanda Enkongi. Nyesimbire aha ntebe ya memba wa paramenti kujwekyera abantu ba Kashongi kandi ebendera niyo omwe omu bagikwasire Omwami Imam Makumbi nobu araabe atankurutsyayo, yakurutsyayo owaaye nari wenka kwonka niinye nkwasire ebendera ya NUP kujwekyera abantu ba Kashongi. omu paramenti. Kandi niinyenda kwihayo eki Frank Bearer mutaahi wangye owa NRM eki yaagamba, yaagira ngu hariho freedom, ngu freedom y'oku criticizinga gavumenti hati NRM ekagitaho. Kwonka nikimanya imwe abariho nibatureeba ngu abantu baingi, Niyo yonka ni abahanzi baingi ba freedom. NUP bamazire obwire buraingwa omu kihome, hariho abaakwatsire n'akahuuro akaahwire bakiri omu kihome batakarugiremu. Dokita Kiiza Besigye yamara yaaza kumara almost omwaka bakamukwata okwikumi na gumwe okw'omwaka ogwahweire Kiiza Besigye n'owa na Nup. hati akiri omu kihome. So n'abantu baingi abari omu bihome abakwasirwe ahabw'okugira ngu bagambiire gavumenti egi amazima. So Niyo ekyo niyo nka Nup omu kooti bakabashomera omushango ngu ekyabakwatiise n'okugambira gavumenti amazima. of course Aha charge sheet hariho ki? Aha charge sheet hariho charge sheet ezitari na clear because noreeba Dokita Besigye akukwatwa Tihariho mushango oguraaguteirweho. Nooreeba na gavumenti neeguma neegira eti, neebuzabuza. Haza ebintu ebiri omu kooti tibakubi discussinga. Kooti neeguma neeyongyezayo omushango, omushango ogu barikwenda kureeta ngu gurugwe omu kooti. Kwonka ti So nokireeba ngu Joseph, Joseph egyo tiyo topic kwonka tinkugira tokugira ngu tibakamuteireho omushango okwihaho stage y'okutekinga plea niyo etakahikire n'obu ntari lawyer. Tikwe Cohen? Ma'am, ninyowe ndi lawyer, so mbwenu mutaahi wangye. Ekitakahikire ni kutekinga plea. Eh, hati omu hariho processes. Yes. Hariho process, hariho process y'okukwata, hariho process y'oku investigatinga, hariho process y'okukwata, hariho process ey'okukutwara omu kooti. Kutandikira owa magistrate. Then eh, kutandikira owa magistrate mpaka because omushango ogu bariho nibamuteekaho then hariho hati you see emishango nka Besigye ei bariho nibamuteekaho ninga shi ei bamutaireho is treason. Yes. Neehorwa high court. Treason neehorwa high court. So egyo nayo ni process. Criminal division. Yes. Nomanya So niba Joseph, Okay. hendera commissioner Kuruga kuruga eh, November last year obu bakwata Dr. So Kizza natoka Besigye. amanyire ahabw'enki Besigye bamukwasire. Kuruga no- At least November kurugiirira aha state. Kuruga November last year up to now, government emyezi almost twagiye kumara omwaka kandi ekiragiro nikigira ngu omuntu yamara emyezi mukaaga government otakafunire evidence, conclusive evidence y'okumutaho omushango, omuhe bail ashobore aze aheeru then iwe okore investigation zawe Nikirugirira ezirikuhwera omushango. omuntu abe aine freedom ye ya bail. Itwe ekitukushaba n'okugira ngu Besigye bamuhe bail Syrian ashobore capital aheeru offense. agume nahoza naruga oweye. Gavumenti ahabw'okuba Nikirugirira n'ekya y'omushango. Fair enough. Commissioner abantu bahenda muzi. Kantware omugisha ogu mbanze nyakiire abantu abu nyine omu studio kukira munonga twakiire Cohen. Cohen constituency egi ekeerire ekeegumire but we thank God we have victory really. And I congratulate you. Then nyakiire banywani bangye boona. Na n'ogwo nawe ayetungire ebendera beitu ogwo namutabarusa. Agurize ekibanza kye shi yagura ebendera so tinkwenda kumutabarutsya. Nyakiire munywani wangye Makuumi senior wangye you know he's my colleague and you know I love him so much. Nyakiire senior commissioner Mukamangye n'abantu mwena. Ntakagiire hare haine akantu aku naabaire ndagambaho Boaz anyikirize nkarabyeho. I have a challenge, you know I'm the spokesperson wa PLU omu Ankole sub region. So I have received many complaints and there are, there are some people abaingi ababaire betsimbire omu karuuru aka aku twarugiremu So they are coming back as independents and they are using the name of the PLU and the name of the CDF, the chairman, General MK, ngu abaingi ngu abagizire ngu baze kwesiima nka independent. So I want nyenda kukiclearinga abariyo nibatureeba, General MK tari muntu n'omwe nari shi Patriotic League of Uganda oba shi General Secretary ow'ekitiinisa Daudi Kabanda n'abandi n'abandi other leaders ngu hariho omuntu n'omwe obaizire ngu aze kwesiima nka independent. Ekindi kyakabiri, Patriotic League of Uganda teri political party, it is a civic organization. So tinkwenda tugire kuhurira omuntu weena ngu yaaza kwesiiba omu kicweka ngu PLU zireeta emwine ngu aze kwesiima. Ogwo naaba yaija kwesiima nk'ahabwe. Ekindi, yaaba naakozesa aka logo ka PLU, tikimanyisa ngu PLU mwine osingire. You know PLU is a, is a, is, is a Patriotic League of Uganda. So omuntu naabaasa kukozesa kugira naakunda ki? Naakunda PLU. Kwonka omuntu weena okuza kwesiima nka independent tashemereire kuba nakozesa tag ya party because tag ya party na logo ya party nekozesibwa ki? Omuntu oine flag. So imwe timwine candidate nka We don't have candidates. Candidates in the PLU in Ekibuuzo kirungi kandi wamanya hierarchy nti waaba ori vice president nobaasa nobanza ogamba abandi batugamba mbu wagamba so ekyo nakyo kiri very important so I appreciate that. Ah, ekyokubanza wambuuza ekibuuzo Wambehereramu kwonka gumizamu. That's the reality. Tingobagambisa kurugira omu bukuru bwanyu. Ekibuuzo eki Mwena muri wambuuza abagyenyi bangye so nimbaheereza equal and fair treatment. Webale. Ekibuuzo eki wambuuza N'ekya manifesito. Wambuuza nti Purezidenti Norbert Mao agizire nawe kuhagira Museveni. Noshusha tumwetegyereize gye, kiine obuzaare n'ekyo kwonka tikyagambire direct nk'oku murikureeba. Eky'okubanza kiri ebiro by'okwezi 23 okwezi oku, No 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 ti 23 actually bikaba biri ebiro noshusha nka 18 okwezi okuhweire tukagira orukiiko tukupreparinga candidate waitu wa Democratic Party ow'ekitiinisa Honourable Norbert Mao twatwara na signatures omu Electoral Commission tukazitunga country wide Baatandika ziverifayinga, twamara Secretary General yaayeta NEC meeting, National Executive Committee, ku twahikire omu NEC twakireeba nti Uganda neyetenga dialogue. Ekigaaniiro. Ekigaaniiro. Namba tu, twareeba nti okufieldinga candidate ahabwa president nituza kuba nituta abanya-Uganda omu buguzyo. So Honourable Denis Mukasa Mbidde, former member of parliament wa East Africa kandi national vice president wa DP, yamovinga motion nagisekendinga. Nti Democratic Party omwaka ogu tutakafieldinga presidential candidate. So twakora debate aha nshonga egyo tukagimara shaaha ikumi z'ekiro obutasheesha. So twikirizana twena titukuza kufieldinga presidential candidate. Now twatafieldingire presidential candidate twaza kukora ki? Tikureeba eihanga oku rikutambura. So ku tutairemu tooki, twayeshanga nti oba nooyenda oba tokwenda, aka akaruuru ak'enkumi ibiri abiri na mukaaga aku tikuza kuzamu, Purezidenti Museveni naaza kukasinga n'ebicweka kinaana ahari igana. Assessment egyo mwagitunga kuruga Okurigeza omu banya-Uganda n'okureeba puroguraamu za gavumenti oku zirimu nizitambura. So mwacwamu mwagyenda Harimu n'ekiro? challenges. So. Mwagyenda n'ekiro? No, ndimu ninkwizira. Twikirizana. Oba kihikire nari kigwire. Twikirizana nti tugaruke twete NEC meeting turonde omuntu ogu turikuza kuhagira ahabw'okuba bakaba batakabire nominated boona ba candidates. Tugira So tureebe fast, so fast forward ahabw'okuba niinyenda. Ogu turikuza kuhagira. So as of now, Nec neeza kugaruka kushutama. Kwonka nindeeba emigisha emingi, chances enyingi, nitubaasa kuhendera tuhagiire His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. So imwe muri aha muri aha manifesto. Because manifesto ya President Museveni, actually omu beesimbire boona Museveni niwe aine manifesto. Thank you so much. Boona beesimbire. Yes. Ahabw'okuba ow'ekitiinisa Ssegona akugizire nti niwe author wa manifesto ya nup ebyo babiri batakagimazire kugi preparinga. Ako mukashareho n'aka social media. Biri omu kanwa ka Ssegona. So ku orikuza kureeba manifesto ya president Museveni actually it's a good manifesto but the challenge Kutandika na ryari? but the challenge tekuba implemented. Ah, okay. Wakyetegyereza? Nzagaruka kwetegyereza Ii. enshonga ahabw'enki ocwiremu So kugira. n'ahabw'ekyo ndikuhendera aha nshonga egyo, abanya-Uganda mwena abakutureeba nti omu ba candidates boona abeesiimire oba noyenda oba tokwenda, ni ba candidates hati babiri. Eihanga ryacu ririmu omu ba candidate babiri, Oha na n'oha? President Museveni na na Bobi Wine. Okay. Kwonka as of now, President Museveni akyebembeire munonga. Sam, So president atandikire kugambira abantu ebi arikwenda kubakorera, manifesto bakagilonkinga orw'okubanza hariya Munyonyo. Hati amatsiko garahi omu manifesto yanyu? Mutwire aha emyaka 40 n'aho. Hati eky'okubanza kya byona ti mazima ngu manifesto, first of all manifesto nikimanyisa ki? Omuntu weena orikuza kwesimba naakora okuraganisa abateezi b'akaruuru. Agamba ngu ku muranteerera akaruuru ninza kubakorera eki n'eki. In case Ruhanga yaamuyamba akasinga akaruuru, egyo manifesto niyo gavumenti erikuimpurimentinga ninga shi niyo erikuta omu nkora. So ti mazima ngu manifesto za nrm ngu tibarikuzita omu nkora ahabw'okuba na Egi emyaka etaano ei turikuza kuheza, ebintu byona ebi gavumenti ebaire nekora bibaire biri omu manifesto ey'omwaka ogwahweire. So kandi nrm niyo yasingire akaruuru. Of course nibibaasa nitubaasa obutakora byona like for instance na naiwe omuntu wa buriijo tikugira ngu eki wa puraningire kukora okwezi kw'okubanza eriza kwaba okwikumi ngu byona obikozire. We are human tituri machines kwonka promises ezi National Resistance Movement yakozire nizo government eriyo ne implementinga. Wambuuza ngu. Amatsiko na n'omusindo, vibe, kugira ngu abantu bategyereze manifesto because mutwire aha omwanya gurikumara wagyeragyeranisa na Nup nibaba nibakworeka ngu byona byona ebi obitakozire bo nibaaba kubikora. Hati imwe vibe neruga nkahi? What will trigger that attention ngu Now, bareebe aha manifesto now yaanyu? trigger is that ebintu ebi NRM erikupromisinga twine obuhame, ekishemereire kubaheereza amatsiko twine obuhame ngu ebimwe byakozirwe. Like for instance tukagira ngu nituza kwiha sente aha centre okuruga Kampala ziije aha kyaro kandi abantu b'ekyaro babe aribo bazemanejingira eki turikweta parish development model. Esente ezo ziri omu kyaro abantu bazikwatsire, Bazireebire. bazireebire, abamwe bazikozesize ebintu bariyo nibabireeba. Recently tubaire nitukora supervision ebintu ebyo twabireeba biriyo nobireeba n'amaisho gaawe. Tukagamba ngu nituza kukwata esente z'emyoga abantu abaine skills tubagroupinge bakore saccos babateeremu sente bagyende bakore emirimo yaabo. Esente ezo ziriho zaareebirwe. So ebintu ebi movement egumire nepromisinga egumire nebikora nibireebwa biri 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 on ground. Twaraganisa of course ebimwe noreeba hariho ekintu eki tutarikwetegyereza eki opposition nayo eshemereire kuba neshoborora abantu ninga abanya Uganda nabo eki bashemereire kumanya. Uganda n'eihanga eri barikweta developing country. Titwine buri kimwe kyona ekyokugira ngu. Twa pulaninga for instance okwombeka ekishaayi ky'endegye Nyakisharara immediately mwareeba tractor zaazayo. No, sometimes twine kubanza twaronda esente. Esente ezo twamara kuzitunga tukabona kutandika project. Kandi President Museveni we hariho eki yareetsire eki barikweta prioritization. Like for instance hariho obwire obu government yaabaire nefokasinga aha nguudo zonka. Niho waareebire enguudo enyingi ziri bakuzitamakinga. Kwonka ekyo nikiba kitakumanyisa ngu ebya health, eby'obwegyese, ebya security ngu ebyo tubyebirwe. No. Twine ku prioritizinga tukamanya ngu akasente aku twine n'aka, mbwenu nituza kuba ebiri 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 so wanting ninga shi ebiine demand y'abantu y'abanya Uganda nibiiha then akaba aribyo twataho focus. So kukira munonga nitukira kukora prioritization but hariho hope ngu ebi twaraganiise abanya Uganda omu last term bikakorwa ebingi kandi ebingi ebindi bikiriyo biri under implementation. Thank you. Cohen, eri n'eihanga rye ryona mbwenu ebya manifesto nibibaasa obutamanyisa ekihango ahabw'okuba nooba ori ohurira ngu hariho nk'omu budget ngu hariho unfunded priorities. So eihanga twaba twine obusingye, manifesto n'ekintu ky'okugambira abantu. Does it even matter? Do we compare these manifestos even? Webare munonga Boaz. Boaz hamwe n'abariho nibatureeba tayari. Manifesto n'ekintu kikuru ahabw'okuba ku turikuba nitureeba omu mahanga goona all countries eziri omu nsi omu, nituteekwa kugira eki turikweta manifesto. Now hariho manifesto implementation, hariho okushoma manifesto na n'okugigyenderaho, n'ebintu bibiri. Na n'okugita omu nkora. Then na n'okugiteeka omu nkora. Hati nitubaasa kushomera manifesto, waaza kukora manifesto kuruga 1986, Tukaba twine ten point program. Twija in 1996 hakaba hariho another manifesto, democracy, security, consolidating na buri kimwe kyona. Twija in 1996 kuhitsya 2000 tukaba twine because twine eki turikweta themes ninga shi mbwenu omu manifesto engyenderwaho hati noreeba nka hati twine protecting the gains hati in 1996 tukaba twine tackling the task ahead eki twaba twine kukora ku twaruga aho twaza 2001 2006 we were consolidating the achievements Now, and our major focus was strengthening the peace, which the president, which the government has done. From there, 2006 to 2011, it was prosperity for all. Boona bagigahara. Boona bagigahare. Bakagigahara. Eh, the percentages. Because tikugira ngu boona n'oku oine abaana orikwenda kubashomesa. Tikugira ngu abaana boona nogira oti niinyenda kubashomesa mwena muze omu ishomero. What we need to achieve is the majority, 95, 90 percent, and, and, the, and the government did that. 2011 to 2016, it was peace, unity, and transformation for prosperity. That, that was our agenda. 2016 and 2021, that was steady progress. 2026 to now, no, 2021, 2026, we were securing the, The future. future, yes. Now, this time, we want to consolidate, protect the gains that the government has done. And that's why we say that we protect the gain as we make a qualitative, ninja kushwatira omunyankore, a qualitative leap into high middle income status. Kugira ngu omuntu wa buriijo, our focus ninga shi turiho nitureeba aha ntaasya y'abantu. Nikyo orikureebera tureetsire PDM, twaruga aha PDM, hati ku orikuza kureba PDM neetaakinga aha muntu wa buriijo, eri aha kyaro aha village. Nikiija obu because politicians baka complaininga ngu tibarabatereiremu sente. Government eki ekozire yabayongyera million 15 per village kandi tekushoshora kaabe owa nup, kaabe owa movement, kaabe owaki buri omwe weena sente nazihayo. So twareeba ekyo. Now eki waaba nogamba Implementing, twine engyendererwa, twine enguuto ezi batairemu, twine amaizi, twine security, twine buri kimwe kyona. Oriyo noogira oti nikibaasa kubaho twaba tutaine security? Eihanga eihanga rye Eihanga. rye ryoro Ne- nk'eri. Hati nkegyesha ekindi ahu niinyenda kugambira abu abariho nibareeba aha n'okugira ngu itwe nk'abantu n'obu turi aha twena our security is guaranteed. Oine ba rdc tushutami aha, Aheeru ahi twija hakaba hariho obwire, waaza kubuuza nka nk'obwire, Hati waaza nka za Gaza, Israel, amahanga ago agari omu ntaro, itwe Uganda nobyama oimuka okuritisayizinga gavumenti ogaruka ogaruka omu kitanda kyawe obyama. Then, then human development. Yes. Now, Ha- Obusingye buriho twakire. obusingye buriho. Then human Now, development. human development, Okushoma, our focus. okuraguza, Yes, kandi entaasya nikyo y'abantu. ninyiza. Obusingye tuburiho. Obusingye bwo buriho. Now, our main focus is development. Harimu development, harimu ICT, harimu education, harimu services na infrastructure development. Omuri ebyo byona twinemu amarwariro agokuza agokwenda kwombekwa, twine enguuto ezikwenda kukorwa, twine amashomero. Now hariho eki wanoreeta, waaza kuza kureeba education policy ya Uganda tube nitugira ngu oruga omu senior one mpaka omu senior six. Hati twine new curriculum, implementing it ya new curriculum nituteeka ku havinga stakeholders meetings. Tubanze tumanye eki tuza ku implementinga ni kiha. N'oku kiratuyambe. N'oku kiratuyamba. Ahabw'okuba I will tell you this, itwe noshanga oine omwana ari omu international school arikushoma. Nibashoma, for example kankuhere nka example, eihanga nka Kenya nirishomesa rihika aha senior four. Omwana akihika aha senior four aburanchinga aza nkahi? Omu university. Now itwe itwe turi aha, noza omu senior six. Nyowe kare mukagamba nkashoma sciences, physics, economics and mathematics. Ku nahikire aha senior six, naba channeled naza kushoma law. Nakushoma amateeka. Nakushoma amateeka. Nigo ndikukora hati. Okay. Wa- Wakireeba? So eki e- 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 byona twabikwataganisa tukahinduramu. Now twaza kureeba services Twinemu eby'oburambuzi, twinemu eby'ama ebi waaba noogamba hospitality nainga shi mbwenu ebi eby'amarambuzi, twinemu transport. Ebi ebintu byona gavumenti neeteeka kubiheereza priority. Hariho omu priorities, hariho eki turikweta first priority, Hendera kuhai. reka mpendere, hariho eki turikweta first priority. Now, health services should be eine kuba eri priority number one yaitu. Nainga shi omu bintu ebi tushemereire kuba nitukwata, nikyo eshemereire kuba neebanza. Ahabw'okuba twena aha twaba tutaine magara, nitukaabaire tutariho. Thank you. Uh, Joseph, NUP mwine bene mwine manifesto ey'abantu batakuhurira. Abantu bari aha bintu bibiri. Gen Museveni atwireho Kyagulanyi takubaasa bwa president bwa Uganda. Nizo nshonga enkuru. Right? Yebare yebare omutebekanisa wa program. Mbwenu nanye ompeho akaire kakyeho ngyezeho kushoborora manifesto yaitu nka Nup. Tukaronkinga manifesto ei His Excellency Bobi Wine yaronkingiire Jinja. Is not his excellency. Kandi egyo manifesto twine priorities 11 ezi turisitingire in summary kandi ezi nkwenda kugambira abanya Uganda kugyezaho ku explaininga kugira ngu ku mwakutuha obuyinza ninga ku mwakutukwasa obwebembezi itwe nka National Unity Platform nituza kukora ki ninga nituza kubakorera ki abanya Uganda. Ekyokubanza, ku restoringa freedom yaawe nk'omunya Uganda. Freedom egi na na constitutional na rule of law, constitutionalism and rule of law. Hati omunya Uganda ahi ndikugambira obugabe obwe bukamwihwaho. Eizoka kireeba obu tuba nituteera akarooro ka Kawempe for instance, abanyamakuru oku baatiirwe, abanyamakuru naimwe timuri safe, freedom yanyu teriho. So itwe nitugira ngu, ninza ku summarizinga, I'm going to summarize. Tugira ngu nituza ku returninga term limits, Twamara kukwata obwebembezi tugaruke tugarure age limit ei nrm yaihireho. Omugasho gw'okuritaninga age term limits n'okugira ngu Purezidenti n'obu waakuba ori mubi, abantu nibabaasa kukugumisiririza emyaka ikumi, ku oraarugyeho abantu baronde omwebembezi ou bakugira bata? Ou bakwenda. Ezo term limits nituza kuzigarura kandi tuzi entrenching omu constitution kugira ngu na gavumenti endiijo eriija teriba eine obushoboorozi bw'okubaasa kwihamu term limits ezo omu constitution. Ekyakabiri, ekyakashatu, nitwija kwihaho eky'okugira ngu abantu ba buriijo baze kuhozesibwa omu kooti z'amahe. Ekyo nituza kukiihaho. Purayorite ya kabiri, eyakana, nitugira ngu nituza kuhendera corruption ninga shi obushomankuzi. Ku turaakwate obwebembezi nka NUP, eriizooba ahi ndikugambira gavumenti ya Museveni, Neeruzinga ninga shi gavumenti ei Museveni arikwebembera neeruzinga 10 trillion buri mwaka. 10 trillion n'esente ezaakubaire niziza omu by'amagara, okiza omu irwariro nka Mbarara University Hospital okashangamu emibazi, okareka abakazi baitu bakareka kuzaara then akasheeshe bakabyama aha siminti. Ekyakataano. Ekyakataano. Naanye nakibimare then mbone kukubuuza. Ekyakataano. Nitwenda ku empawaringa regional governments. Tugire district yaguma yakorekitinga akasente kayo, akasente ako about 60% egume omu district ekore emirimo ya district, enguuto za district zishemere, ebintu bibe gye, abantu bafune obuheereza aha ground. Na n'ekikureeta corruption yayeyongyera, esente ku bakuzirundaana bazitwara ahaiguru omu central government, kyanguhira bariya ba minisita zoona kuziyoraho bakagira bata? Bakazirya. Ekya mukaaga. Nitwenda ku consolidatinga national unity tuka rehabilitatinga emyanya eyateganisiibwe entaro nka Northern Uganda, nka Kasese na n'emyanya endiijo. Ekya mushanju, nitwenda ku transforminga Uganda tukagita omu technology, a tech driven economy. Tech driven economy kugira ngu buri kintu kyona kibe technolozed kugira ngu na systems zikore, esente nk'ezi za government hariho systems zirikukora ziri streamlined tihaine oku zaakubaasa kwibwa. Ekya munaana, nitwenda ku securinga land rights. Ahi ndikugambira hati abanya Uganda baingi bafeereirwe amataka gaabo. Imwe abakutureeba abari za Sembabule na n'emyanya endiijo ya Mubende na Kaseke nkahi, amataka abantu baruzingi amataka omu miringo etakwetegyerezibwa. So nitugira ngu kutwakuhirwa twakwata obwebembezi obu, iwe omunya Uganda noija kuba oine obugabe aha itaka ryawe kandi tihaine oraije kugira ata? Kukwibaho eitaka ryawe. Ekyamwenda, Ekyamwenda nitugira ngu nitwija kukozesa abantu baitu abari omu diaspora, abo abarikutuura aheeru, abaana abarikukorera aheeru omu mahanga g'aheeru, tuba strengtheninge ahabw'okuba niba contributinga kihango aha kureeta esente omu ihanga omu. Kwonka gavumenti tebafiireho. So ku muratuha obwebembezi nka NUP, nitwija kukora kihango kubakozesa bakareetera eihanga eri rya developinga. Namba ya ikumi, nitwija ku ensuringa ngu natural resources zaitu Twazikuuma gye ahabw'okuba hati nooshanga ebisha eby'obuhangwa twabikuuma gye. Egyo eshaaha nooshanga ebisharara waaba nootambura orikuza Kampala noogwerwa akagwe. N'omu kuro omushana gututiire abantu barimu baakwitwa enjara n'ahabw'okugira ngu ebisharara gavumenti terabifiireho abantu bariho nibasiisa environment. So nituza kukuuma environment egi ku twakukwata obwebembezi eihanga eri. Namba 11. Nitugira ngu nituza ku creatinga emirimo, emirimo 10 million jobs by 2032. Nituza kuba twa creatingireho 10 million jobs. Nituza kukikora tuta? Nituza kurabira omu bintu tikuza kukora rocket science. Tourism for instance, tourism nitwiza kugitamu sente nyingi. Egyo eshaaha gavumenti nekwata billion 289 ebaranzire hati omu tourism which is very little money and tourism has potential kugira ngu eihanga eri nebaasa kuriretera sente nyingi rikorere abantu. Joseph let me ask you this question ntakakire commission ebi ebintu ebi washoma nebirungi tinkuhamya ngu aba movement bo nibagira ngu nibibi nari bo tibakendaga kubikora kwonka katuze aha personality ya vision bearer Honarebo Kyagulanyi nanakugambire nti abantu discussion eri omwihanga nibagira ngu Gen Museveni atwireho kwonka bagira ngu Kyagulanyi eihanga nawe takuribaasa. Tiimu ei aronzire wareeba flag bearers aha level ya members of parliament abakukora policy abakukora amateeka omu parliament abantu nibagira ngu aronzire abantu abatakubaasa. Ebi nimuza kubihikiriza muta? Abanya Uganda baaba baineho bias in terms of competence ahabwa tiimu ei mutoraine including team leader. Yebare. Hati eki General Museveni na nrm baabandize kuta omu mitwe y'abantu n'okugira ngu tihariho ondiijo omuntu omu ihanga omu atari General Museveni orikubaasa kutegyeka eihanga. And that was intended because bakakikozesa kugira ngu psychologically abantu bamanye ngu atari Museveni Tihariho ondiijo orikubaasa kuba president. Kwonka nakurisitingira manifesto because we don't look at individuals. We are saying Kyagulanyi we are giving him an opportunity. We are going to restore term limits and entrench them. Kugira ngu nituza ku restoringa term limits, president agume amareho emyaka ikumi. Nituza kubanza tumutesitinge five years. Imwe abanya Uganda ku mwakutwesiga, nituza kutesitinga Kyagulanyi emyaka egi etaano. Emyaka etaano ku araabure kukora ebi naanimbagambira omu manifesito, nangwa n'obu yaakukozesa obuyinza bwe nka purezidenti ari omu ntebe akagaruka akeeyongyera endiijo emyaka etaano, nituba turi shuwa ngu after ten years naija kugira ata? Naija kurugaho. Joseph finally ahakuba niiwe ori nka opposition Ekindi. erizooba. Finally ntakakire commission aha cabinet ya Honorable Kyagulanyi yo eri okubaho naba nagiiha omu members of parliament. Yes. Aha flag bearers ba members of parliament nibaaha amaziina nk'abantu nka bataano mukaaga b'okugira oti aba nibabaasa egi mandate ya 11 point program okuhindura eihanga eri omu myaka egi ei waagamba. Abantu nabo nka bataano b'okugira oti aba finance naagibaasa, aba tekinologye naagibaasa, aba. amateeka nagabaasa. Just like five names. Waaba no measuringa capacity y'omuntu, I don't know what you base on kwonka personally am a flag bearer for Kashongi. Am a software engineer by profession. Twagamba aha point nk'eya technology, technology, tech driven economy, bankwasa technology ningibaasa. I know how to, I can develop even a system from scratch. From requirements gathering to system implementation nimbaasa kukikora. Na bankwasa docket ya technology ninga shi ya ICT ningibaasa. Ekyakabiri, abantu barimu baingi abashomire. Joel Ssenyonyi is a, is a lawyer by profession. We have so many MPs. Our MPs are educated. Don't undergrade them. Mathias Walukaga, debate ebaire eriho eri aha Mathias Walukaga na na Medard Ssegona. Orujungu, my, what, what has killed our, our mentality n'okugira ngu omuntu orikugamba gye orujungu niwe akukora which is not true. Ah-ah. Tikiri true. National. Ahabw'okuba Turiyo ku ogire ngu kiri true, Turiyo nitugamba aha kwombeka eihanga. ku ogire ngu kiri true ngu orikugamba gye orujungu niwe arikuba ari omukozi. Tokayombeka ki otakumanya. Eh, because Kyagulanyi, Kyagulanyi ku yaizire omu parliament bakaba nibamweta owa ghetto, ow'enja, omureesi w'enjaayi. Kwonka ku yaagiire omu paramenti. Byona ebyo byona haine eki bakumubehera. Ati akabireka natwe Ebyo byona haine nakibukora. eki bakumu eki nibamubehera. Natwe nakibukora. Kwonka hendera. Haza mutandistractinga. Don't distract me. Don't distract me. Ko ti Buri omwe weena aine past ye. Ahabw'enki abantu ba- ba- Boazi, ahabw'enki abantu Bo- Bo- nibabangaanisa Bo- tiimu Boazi, yanyu? Boazi, buri omwe weena aine past ye. Niiwe haine ebi waabaire nookora waaba okiri muto, kwonka tikirikumanyisa ngu na hati nookibikora. Naanye naaba naabaire ndi omusinzi, hati nimbaasa kuba naajunirwe naakurugireho amarwa. Kwonka tokuguma nontaho eky'obusinzi, kandi amarwa naagarekire omu myaka nka ikumi enyima. Waakyetegereza? So, I'm saying, I'm saying, as I conclude, eh. Kyagulanyi n'ow'amaani omuri Busoga, n'ow'amaani omuri Buganda, but come to kunu omu Western Uganda, Nkore, Kigezi, Kyagulanyi wamutamiiza na Gen Museveni. Abantu bakaba convinced ngu eihanga niriri omu mikono ya Gen Museveni. Noruta Kyagulanyi how are you going to deal with that ahakuba noza kuguza manifesto egi nitutandika na, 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 na vision bearer how are you going to deal with that Ekinkwenda kuhamiza aba- abanya Uganda na munonga Nari ekyo na munonga nikyo na munonga imwe abakunu abari omu Western Kyagulanyi n'omuntu oku- orugire omu mbeera y'omuntu wa buriijo n'owamaani arugire omu mbeera Ez'abaingi erikuteekateeka tukuriiremu. Akakurira omu ghetto, yaarugamu yaayombeka oburamu bwe kandi akitworekiireho ahu abeereire party president wa nup ngu ebi abaasize kukora we nka president na baamukwasa eihanga eri naija kuritegyeka. For instance, let me give you an example, Kuritegyeka? let me give you an example. Omu bwire bukye, omu myaka etaano, omu myaka etaano, twombekire ekitebe Kampala kya nup, wahikaho notangaara. Omu myaka etaano, twombekire Regional Offices Iganga omu Western, wahikaho notangaara. Omu myaka etaano, twombekire Regional Office Mbarara, wahikaho notangaara. Omu myaka etaano, bariho nibombeka Northern Region Regional Office, wahikayo noija kugireeba nayo notangaara. So twaba nitubaasa kukozesa akasente kakye omu bwire bukye tukakora ebyo, nikimanyisa ngu mwatukwasa eihanga ryona. Nitwija kuri kandi nibagira abanyankore nibagira ngu akaana katagyendagyenda katuma amanwa ateeka gye. Imwe abanyankore niinyenda kubamanyisa ngu mutukwase obuyinza mubukwase Kyagulanyi nimwija kureeba oku akuteeka gye. Kare reka tu ka tugaruke bwanyima y'obutumwa obu twakiire commissioner. Program n'oku eri. Omu magara g'ensi egi hariho embeera erikutuhindura tukaba eki eki turi. Embeera egi erikuhindura amazooba, engyendo, nari shi ebitebyo byaitu. Nambwenu omu mbeera egyo nituba nituronda ekintu eky'omutaano aha bindi, na munonga ekintu ekirikubaasa kureetaho eky'okutangaaza omu magara gaitu. Na naiwe gabana aha burungi bwa Wonders Family Jelly. Eizooba ryawe ribe ery'omutaano. Gakozirwe omu birungo ebirikuheeza omubiri gukagaruka busya, gukagira amaani, weena okasigara noohurira gye. Wonders Family Jelly nigo majuta againe kukuguma aha rubaju n'eka yaawe. Wonders, always wonderful. It's time to break free with Azam TV. Grab yourself a full kit at 80,000 shillings or an Azam decoder at 40,000 shillings. Experience the thrill of every goal in La Liga, Italian Serie A, German Bundesliga, and the excitement of live sports action from the Saudi Pro League and Carabao Cup on Azam Plus and Play Package in HD. Your favorite China Uganda movies on Chamuka TV on Azam Pure for just 13,000 shillings monthly. Unlock a world of sports and entertainment with Azam TV, the most affordable pay TV around. Visit any of our agents or call 0312 308 900 for more details. Azam TV, entertainment for everybody. Abaana ba Western Uganda mwetebekanisiize Old is Gold Melodies of Sister Charity neija omuri Mbarara on the 4th of October 2025 at the University Inn. Get ready for Golden Night and timeless melodies as the legendary Sister Charity takes the stage. Tickets go for 10k ordinary, a VIP 30k, a golden table goes for 500k, and a platinum table goes for 1 million. This is all brought to you by MTN, Pepsi, Agovina, Capital Revan, Tayari West, Tim Tim Bakery, NBS, Beijing, Christian's Bridals, Star Medical Center, and the Crib House. Come for the music, stay for the memory. Introducing Wanda's multi-purpose disinfectant, your ultimate defense against harmful bugs and germs. With just a few sprays, you can quickly disinfect your toilet, bathroom, urinal, dustbin, kitchen counter, tables, farm tools, children's toys, you name it. Keep your loved ones protected. Choose cleanliness. Choose protection. Choose Wanda's. Always wonderful. Tayari West iraka ryaitu twakutangirira guno omurundi puroguramu n'okubiri kandi twine amaani ga Ekaya Crescent Hotel. Twine hotel nungi bantu mwe abakutureeba hanu aha Tayari West nibagyeta Ekaya Crescent Hotel. Hotel egi neshangwa Kamukuzi hanu henyine ahu turi ahashungaine na Divine Mercy Hospital. Zayo aha bwakyansya, aha bwakyamushana, aha bwakyakiro baine omwanya muhango gw'okwemerezamu emotoka, baine ebyokwerinda, baine intaneti, baine obuyonjo, baine customer care. So wahika Mbarara orikwenda kuraarayo, orikwenda kurya, orikwenda kuhuumuraho, za Ekaya Crescent Hotel. Nibo partners baitu omu puroguraamu okubiri akachai kaabo nikarungi n'ebirikugyenderaho n'ebyokurya n'obu orikuba noyenda kukorerayo conference n'oburaaro byona biriyo nibagyeta Ekaya Crescent Hotel. Omu puroguraamu okubiri akasheeshe aka Omwami Amanya Cohen Kyampene aine ebendera ya NRM ahabw'entebe y'eishengyero eya Igara West omu disiturikiti eya Bushenyi. Nyine omukuru Sam Orikunda ogu n'omuhwezi wa rdc ahabwa disiturikiti eya Sheema abone Neighbors. Nyine omukuru Alhaji Imam Makumbi yangira ngu ndeke kumweta omwami kandi already ari Alhaji akaza Maaka yaramaga and nibagira ngu Maaka omuzigiti gwombekiise gold ngu nobu okwihaho kati noruga eri omugaiga. Mbeshi nyowe waraire ndi omworo? So Imam yabare yatworeka ngu ku yagiire Maaka tarafe orugyendo turamushazire. Nyina omukuru Asiimwe Joseph Bwengye Rubanda Enkongi aine ebendera ya NUP ahabw'entebe y'obuny'ishengyero eya Kashongye. Nakwesimbayo na n'abariyo including Honarebo Genensi oine ebendera ya NRM. Nyina omukuru Paul Katwire Karamuzi ogu ni Assistant Resident City Commissioner ahabwa Mbarara City Central. Omwami Commissioner, manifesto ya NRM Makumbi yagira ngu niwe yareebire kandi niyo nungi kwonka aba NUP baine yaabo erimu points 11. Yes. Eyaaba NUP nebaasa kusoundinga ngu neyentayisinga kugira ngu tibakahebwaga omugisha, imwe muheirwe omugisha twosire nituzireeba ezanyu. Abantu. Bakagaruka kugira amaani g'okuhurira manifesito. Tuze tubazuriire baara. Yebare munonga. Because manifesito nereetwa omuntu omwe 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 omwe. Yebare munonga munywani wangye Boaz. Now, munywani wangye Counsel Cohen yakigambaho hamwe na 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 Sam. Actually nangwa munywani wangye Makubo obu yaaba natandika yaaba nagambira Counsel Cohen ngu ku araabe member of parliament ngu amakinge sure ngu ebintu ebi yaraganiise abantu ngu abigire atabihikirize. But I want to gambira Makumbi ngu ogwo ogu tihaine ebintu ebi arikuza kukorera abantu. Teebye naaza ku implementinga ebintu bya party ebyetaire omu kitabo omu bya manifesto. Aba DP No, no, sometimes Aba DP bakaruga omu bwebembezi kare tibakimanya oku Yes, kitambura. sometimes I, I, actually NRM, NRM ekyashemereire kubanza kwija kukora omwa Mukoini ku muratunga ekyasi mwaza omu parliament n'okureeba ngu mwasensitizinga abantu baitu bamanya ebintu oku birikutambura because noshanga sometimes abateezi b'akaruuru Bateire omunwa gwa member of parliament ahabw'ebintu ebitakozirwe omu constituency. Kwonka nka member of parliament taine capacity kukora ebintu ebi omu parliament kureka yaaba nayekundira. Ebintu ebishemereire kukorwa nibiba biri omu kitabo kihango ky'eki ni Baiburi yaitu ya party ya NRM n'ekitabo kihango constitution manifesto egyo. Natambura nakyo. Now Omwami omwami Boazi eki ndikwenda kukugambira n'ekintu kimwe itwe hati titwine manifesto ngu eri aho. Itwe nituza kuhikiiriza ebintu ebimwe ebi twaba twakozire n'okwongyeserezaho. For example now, twine PDM eriyo neekora omu Uganda. So far tutsigiize abantu nka 33% abakiri omuri abatakagiire omu money economy. So gavumenti eine ngu emyaka etaano bagire bata? Baze omu money economy. So n'okureeba ngu abantu baitu baagira entaasya baaruga omu bworo baatunga baatunga income. Actually it is the dream ya president. Nka yareeba ngu every Ugandan now aine entaasya takukora okurya kwonka. I think the president naaza kushemererwa munonga munonga munonga. Nakuhumura. Oba nayaza kuhumura oba oba atakuza kuhumura ebyo tibyawe tibya hati bitegereze. Kwonka emyaka etano tugimuhaire naza kuba president kandi naza kusinga akaruuru. Mwagimuhaire? Twagimuhaire of course twashaziremu. Mbwenu ati kankore ki? Nkagimuha Nakusinga? By the way yesterday kangambire. Nimanya twine twine youth councils. Nomanya ngu NRM etwire all positions, 11 positions NRM niyo esingire. That is a sign of victory of course. Nomanya ngu tukateera akaruru nyimwazi, tukateera akaruru ka youth elections omu ihanga ryona. Bakweta ngu ni youth councils. NRM government etwire entebe zoona ikumi n'egi. Hati abantu muri nkahi? Bimugwejegyeire ahabw'enki mutateire akaruru mukasinga? Kanomanya ebi mwakozire kuruga So mwambo wazi Of course I will not undermine and I will not criticize manifesto yaba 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 ya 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 NUP n'abandi naza naza political parties because nabo Twahurira baine ebintu birungi. of course nabo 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 nibyo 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 biteekateeko byabo in case baba baza baza batunga obukama of course which is a dream NRM ekiine amaani and NRM neeza kusinga. Now ekindi eki ndikwenda kugambira abantu abariyo nibatureeba NRM government ekozire ebintu bingi. Obu nari mpura ogu munywani wangye naragira ngu manya ngu rule of law yaaba nagamba ebintu bya Kawempe eby'eki eyabaireho and again member of parliament wa NUP niwe yasingire niwe niwe ari omu parliament shi ku haba hatariho rule of law ku hatarabireho obusingye ahabw'enki member of parliament wange kandi niwe yasingire Tukaba overwhelming ahabw'enki tutaramure nka protest no vote government yaaba neyenda kukuremesa nekuremesa Boaz you agree. Bakaza n'omu kooti. Mwaza n'omu kooti. Kooti yaagira ngu arugeyo, yaajurira na hati ariyo. Na hati ari member of parliament and is even going to serve his, his term. Hati yaaza kuheza because next year kwakataano term neeba neewa. Okyetegereza so and then you say ngu the rule of law it is, it is only government, it is only NRM government eyaresire rule of law eyaresire democracy. Actually democracy imwe aba NUP imukwenda ku kuzandamu. Nimwo kuzandamu of course abariyo nibazaana zandamu abo. Kwonka eki mbwenu nagambira abantu beitu bariyo nibatureeba right now as we talk now, NRM government eine manifesto nungi. Yaakigambiraho Flag bearer wa Igara West yaakigambireho ngu n'oku protectinga gains. NRM government has done many things. Now what we should do. Gains, whose gains? Ez'abanya Uganda twena n'aba NUP. Busha munywani akashomera omu UP yaaza omu university government yamuha esente obwo bwo kandi na government etarashashwire na school fees government ekamushashurira mutabani wangye ogwo ogwo owa Kashongi nimumanya n'owaabo. Akaheebwa government? Government niho Hati kwonka noreeba hati nahakanisa government. Yeah, nahakanisa government. Yes. Now, so, eki na- eki nangenda- eki na- Bwekire man, eki- eki nangenda kwenderera nakyo, ma- ma- Boaz, eki nangenda- eki nangenda kwenderera nakyo. Haza So, kora- nkaitwe- kora ahendere nkaitwe- ompereza nkaitwe- akaisha. nkaitwe- nkaitwe nk'aba NRM party, we are not, we shall not criticize manifesto yaabo. Wetegereza because nabo I have seen they have, they, they, they have been ideas. Wetegereza we shall kureeba ngu nabo twareeba ebyetengo byabo. Actually omu, omu developed countries most of the times nibagaita manifesto zoona bagira bazigaita bagira bata zoona bakora ki? Bazi implement bakora implementation. Then yagamba implementation. Emyaka etano nobaasa kutaho manifesto ngu ogikore kwonka sometimes oremesibwe because nka nkaija obwa covid. Covid ekatuganzya munonga, we didn't even fulfill the pledges ezi twapledgingira abantu because of the covid. There are natural calamities, there, there, has, there are some problems ezikubaasa kwija aha speed okashanga implementation sometimes yaremwa yaba sabotaged. Then yagamba aha kintu kya corruption. Twikirize munywani wangye rdc kuruga Sheema nakimanya we have corruption omu Uganda. Yeah. Kwonka twara Ekyetiireho Yes. ni structure. Exactly. Omwami senior here Makumbi wagira ngu sente baziriire kandi noreeba ekirungi kya nrm etiire buri kintu kyona kakibe investigative kakibe ki twine RDCs eki orikukora nobu wakuhandikira president kwonka bakopinga ahabwokuba ba president abu oine hati now We are going to find out. Yes, ahabwokuba sente za president zaruga omu office ya president zikaija ahansi zaaba zitarakoziibwe. And, and, and another thing we want to find out was this money given in dollars or it is No, ni video nyingine. I will send you the video. And, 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 and you should know why was the money given in dollars. Evidence nakubuza ebiteekateeko byanyu nka DP mubahaire movement yongera omu manifesto. Wabuuza ekibuuzo kirungi. Hati wakwetegyereza. Orikuhendera nyakiire esaaha. Yes. Wakureeba na manifesto waaba oku egi yashoma Na biri omu manifesito yaitu egi twakoze n'eki nituza kushohoza biine obuzaare na manifesito ya nrm. Eky'okureeberaho, Purezidenti Museveni ba RCC aba bamu advisinge. Hariho enshomesa ya Purezidenti Museveni egi ashomiise, nkabyama nkeetegyereza nkashanga ehikire nkagikwata, egi ndimu ninta omu nkora. Nyowe owa DP. Eky'okureeberaho, mbaire nindiisiza omu free range. Mbaire ninseetura. Purezidenti Museveni yaashomesa gye naashanga ndi omuroosi emyaka yoona. Hati ndimu ninza kuhindura kuruga omu free range kuza omu zero grazing ahabw'okuba nshangire nti na naanye n'ente itaano ninkira ow'ente 30. But hariho challenges. Challenge eriho one ninyetenga silage machine. Ministry ya Agriculture ahabwaki yabariisa itwe abakwenda kuza omu program egyo etakutuhereza silage machine because twine ahu tukubaasa kuhinga. Enshonga endijo omutebekanisa wa program kandi nkuru ba RCC aba niinyenda bagihurire, President Museveni in fact n'omushaija nimupraisinga musajja nnyo ebi akugamba kukora abantu bamucwa entegye abo. Actually twe nituimplementinga baku implementinga ka naba districts na ministries. Kashi district iwe tori aha district? Tori tori aha Nyowe ni supervisor. Yes ori supervisor. Ekyo ekyo aba na na ba diso nigo matu ga So gavumenti. president n'omushaija. Niho ndimu niinyija. That's the point. Wakwetegyereza president Museveni akataho UPE abaana kushomera busha. Hendera imam obwire bwatuhwaho. Wakubuuza comrade Katwire nakimanya kurungi nti amashomero aga muri UPE abantu Bashashura. nibashashura sente. It's true. That's true. Waaza Mbarara Municipal ahabw'okuba nkashomesezayo eine puroguraamu ya UPE nitushashura emitwaro ataano plus Thank you. kwonka Can, abashaho can, bari omu ma ofiisi can, can I respond to that? Wakyetegyereza? Can, can I, N'amashomero agandi na n'agandi. Kambuuze ekya muri imam. Mbuuza. President ashomeise oruga aha kuseetura Former yafuna wakikwata four acreage. yakora manifesto wagisiima wayagambira Mao ngu Nana ekindi eki otangikiriza eki otangikiriza kugamba reka nkigambire kikuru president eki agambire agizire nti omuntu yamara kufa family esitame embu y'okucwamu akataka bakore company. Thank you. And now wagira ngu omugambiire Mao ngu atesimba noza kushemba Museveni. Ahabw'enki otarigayo omu bitongore okaza omu movement okamuhagyerera kimwe? Wabuuza ekibuuzo. Kagaruke muri erinya kyere sawa. Wabuuza ekibuuzo kirungi munonga. Hati ka nkubuuze Bowazi. Hati Boaz ku ori owa movement ka ninkumanya. Na Moses Kigongo ka n'owa movement ka ni Aa ori owa nrm. Wa wa because eri isente temimbire n'enyamunyu noba warireebire. Na Moses ari Moses Kigongo nawe n'owa nrm. Hati ori nka akungira mbu Moses Kigongo anageho obusiraamu aize omu kanisa mushome kumwe? Ninga iwe oruge omu kanisa muze kuriya mushome kumwe? Ebyo ka bitakushushana. No nibishushana nibyenda kushushana. Nimbaasa kuba ndi owa DP nkagira programmes za gavumenti nungi ez'okubeeyinga. Okay. Na niinyenda kugarukamu aha kya, by the way point egyo ei yaareeta ni nungi, ey'amashomero gaitu ga PDM kandi omu manifesto president agitairemu. Tutwire niturwana na na for instance hati hariho hariho akesharingo k'abashomesa. Now omu ma districts tutwire niturwana na n'abashomesa aba head teachers abakukoragana na management committees z'amashomero bakataho ebishare omu mashomero. You can imagine omu district nk'eyangye eya Sheema hariho amashomero ga UPE agakushashura extra fees zikuhika emitwaro 20, ashatu and above. Nangwa owangyeyo they went ahead Baatandika na n'okutaho boarding schools, I mean boarding sections, ngu waahika omu primary ya mukaaga oine kuza omu boarding. Ngu ekyo nikibayamba kuguma bari n'abeegi bakabayamba okuhika. Now, president hariho obu yaaba ari, ninkira ku, hariho obu yaabaire naatambura arikuza Busoga, ku yaabaire yaahika aha ruguudo yaabugana abaana bari omu muhanda nibataaha omu bwire bw'okushoma, yaayemereza motoka yaababuuza yaababuuza ngu habwaki mwataaha? Baamugarukamu ngu head teacher yaababinga. Now president yaabuuza ahabwaki nanka amashomero gataireho school fees gariyo nigabinga abaana. Now issue eyaarugire omu reports ezi turikukora, Imam waagira ngu titurikukora but nitukora, issue eyaarugiremu ekaba neeyoreka ngu amashomero, government neehereza omwana emitwaro ebiri per, I think per term, I don't know. Per year. I don't know if it is per year, emitwaro ebiri Capitation per, grant ya per, per, primary. per pupil. Hati esente ezo, abahead nibareportinga ngu esente ezo tizirikumara. Now, omu manifesto ya NRM egi ei bakozire recently, harimu okupromisinga ngu esente ezo za capitation nibaza kuzongyera kugira ngu government eyohereze esente ezirikumara kugira ngu omwana kandi ishomero ritagaruka kumushaba extra fees. Ekyo kiri part of the kugira ngu UP UP obu yaabaire neija ekaba ekaba netargetinga omwana w'omunaku otarikubaasa private school eziri expensive kugira ngu ashashure school fees ezo ezo zoona. So kugira ngu government ku erayongyera aha capitation grant, bayongyera emishahara y'abashomesa, ish nanka education ebe completely free aha primary level hatari kuzaho extra extra charges. So ekyo ninkiriza nakyo ngu kihikire. Now hati DP na na nrm bakakora eki barikweta marriage I don't know who is Not kwonka marriage, it's a cooperation agreement. but we can call it a marriage. No, no, Now no, no. hati wagira ngu That is okakora abusive oka language. okay kagire ngu mwakora cooperation. Yes. Hati now oza kugira ngu okakora cooperation kandi noza kuguma oka criticizinge ou wakozire cooperation No, nawe. ningamba amazima. Ou wakozire cooperation nawe. Aha, now hati ekindi um, niinyenda kusiima omwami Imam okuhurikiza message ya president. Omu politics za Uganda eki tutarikwikirizana na Nup, party eya biggest opposition party now omu omu Uganda n'ekintu kya extremism kugira ngu obu ogu yajwara yellow ngu eriizooba nyowe tinkumushutama aha rubaju ngu namubugana aha muhanda nimujuma you know that does not work hariho ebintu ebi Imam wa DP arikugamba ebirimu amagyezi ebi iwe waaba nari mushemereire kuhurikiza Kandi hariho ebintu ebi ebi nanka President Museveni arikugamba ebiine amagyezi niiwe ebi oshemereire kuhurikiza. Like for instance, okuhereza advice ngu toshemereire kuriisa omu free range system omu bwire obu eitaka rigyendire nirikyendeera. Owa DP yakihurikiza yakita omu nkora yaaza kuba omugaiga. Kwonka iwe owa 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 nup wagira ngu nyowe byona ebi nrm ekozire, byona ebi President Museveni arikugamba, byona ebi muntu weena orikwikiriza omu nrm arikugamba tindikubiikiriza kandi tinkubihurira, you are that is wrong. Extremism, intolerance erikureetwa omu kibiina kya National Unity Platform tehikire. Like for instance, these people abu twaba twakigamba obu turikutandika program abantu abu abu baimire flag, the the moment obu baahurira ngu nanka aine akakwate na Mpuuga, okaba noruzinga flag automatically. But. Mpuuga nitubaasa kuba turi related ni munywani wangye. Mbwenu shi hati obu yaaba munywani wangye immediately no nombinga omu omu kibiina? No way! So egyo intolerance. RDC obu 2015 obu Honourable Mbabazi yarugayo kwesimba aha bwa Purezidenti, atakarangiriire aho, omuntu owaabaire naateekateekwa ngu n'owa Mbabazi bakaba bamutwariza buta omu muvumenti? Tinyine obuhame bukakafu bukworeka ngu omuntu weena owaabaire naahagira Amama Mbabazi bakamubinga omu gavumenti. Abamwe bakaba bakyoreka openly ngu n'aba Amama Mbabazi kandi tibarababingire. Kandi ekindi Amama Mbabazi tihaine ahu yaagambiire anywhere ngu arugire omu movement, akaba ari owa movement. Entaniso ya. Akaba ari movement go forward. Go forward, yes. Entaniso ya Honourable Kyagulanyi na Gen Museveni omu intolerance neha especially waaba nochallenginga obushoborozi bwe. Very good, very good. Itwe omu, omu, omu government egi nikyo orikureeba ngu DP, President, Norbert Mao ni minister wa justice omu government ya nrm. Sebugwaho, eh, is she, is she called Sebugwaho? Sebugwaho. Eh, Joyce. Joyce owaabaire naruga ari akaba aine big position omu FDC ni state minister wa ICT. Akaba ari omu FDC hati ni state minister wa ICT omu nrm government. Omukazi wa omukazi wa UPC president ou barikweta Amongi, Amongi Betty ni minister w'ekikura ky'abantu. So itwe aha Itwe nitugira ngu waaba ori omu opposition oine ideas nungi kandi otari rigid kugira ngu nyowe nkazaarwa ndi owa DP ninza kufa ndi owa DP tindigamba n'aba nrm no way. Waaba noikiriza ngu nobaasa kukora na government President Museveni naku appointinga we have so many RDCs abatakabaga aba nrm. Waanonda entebe ya president. Waanonda Mbwenu shi hati Mao, Mao ka nashutama omu cabinet, ka namanya ebihama byona bya nrm, hati today yimuka akagira ambition z'okuba president, abanya Uganda bakamwesiga, takuba president? It's, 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 niki, nikibaasika. Ka, kanso, kanso Cohen. Uh, omukuru owa nup ya listinga manifesto yaabo omu 11 point program. Egyo ti vote of no confidence kushanga ngu imwe nimugira ngu gavumenti egi ekozire gye kwonka harigayo abantu guruupu ei mukudisipayizinga erigayo n'ezi nshonga zoona ezirikukwata ahari Uganda. Imwe mutaaha nimukora ki? Webare munonga nibagira ngu owakutandika oruguuto nk'oru wakuboneza oruguuto naaba hariho owarutandikire. Tokuguruka oti naaza kuboneza oruguuto orutariho. So aba aba National Unity Platform baatugira ngu baine point is it 11 point program tiyo baine? Kwonka ku orikuza kureeba omu ebi baine byona nibinywanisana ninga shi nibishushana n'ebya nrm. Egi eshaaha n'obu twakushutama aha bakangira ngu Nitwenda oyesimbe aha bwa purezidenti. Naanye ninteeka kugira manifesto ahabw'okuba ninteeka kworeka abantu ngu ninkora ki? Nimbaasa. Kandi nimbaasa kwemerera nkyenginge omu manifesto, nkyenginge ebya bariya. Ku eraabe eri tekinologye, yaaba eri ICT, hati ngyete computer illiteracy. Kwonka twena turikugamba ekintu kimwe. So ku orikuza kureeba omu points zaabo zoona, naahuriramu bagamba, yangambira age limit na term limits. Ezo zoona ziri attributes za democracy. N'ebirungo bya democracy. N'ebirungo bya democracy. Kandi eki ndikubuuza n'ekintu kimwe, babe bari omu, babe bata, babe bari omu parliament, omu last term egyo point ekerimu. Nyenda oreebe ongambire banyoreke manifesto nk'eya nrm manifesto bareete eyaabo ogiteeke aha bakworeke five points ezi ba defendingire. Eki ndikukundira aha DP it stood for what it said eki baagambire bakikozire. Kwonka aba nup nibenda ngu twikirize ahabw'okuba omu campaigns harimu eki turikweta smearing ninga shi okureeta campaign aha mutwe okagisiiga amajuta okagyoreka abantu okagira ngu eri gye. Tinayanga it has been opposition party kandi omugasho gwa opposition parties n'okugira ngu eteeke checks and balances on the government. N'okuhabura government. N'okuhabura government. Ebi bariho nibagamba bakaabireesire babiteeka nkahi? Omu paramenti. As nup bareeta eki tukweta private members bill. Parliament eriho? Iwe orekire iwe nogira ngu parliament eriho? Kashika mwine ba members of parliament. No, but, but he was con he's contesting. Yes, the parliament. but you are Ati contesting. nanda contestinga kuza nkahi? I'm going to answer that. Kashika mwine Ssenyonyi, Ssenyonyi we ni leader I'm waki? going to answer that. It is the leader of opposition of government business. So eki ndikugambira aba nup n'ekintu kimwe nari other political parties. Mureke kushutama enyima. Mukategyereza ngu gavumenti enshobe zibeho then mubureminge gavumenti. No! Tihariho gavumenti, tihariho opposition ngu ni gavumenti. Gavumenti y'eihanga eri ya Uganda niitwe. Tihariho ekintu ngu ni gavumenti kiri seated somewhere. Aa! Opposition is government. Nrm is government. Twena. Now, twaba tutayambire gavumenti, eki ndikwenda kugamba n'eki, twaba tutayambire gavumenti, to have checks and balances because hariho nagamba ngu nituza kureeta term limits. Kuri mwaziresire tukareebera erupuurire then turebe eky'okukora nka government. So point yawe Ekindi kya kabiri ndikuhendera point yawe eri ngu obe nonda oreebe Ssenyonyi aresire private members bill arikwenda kugaruraho term limits then asingwa enamba ya NRM kugira ngu Aha, then ogira oti kwonka bakaba bagyerizeho. Bakaba bagyerizeho. Hati eba tibakahaire banya Uganda kugira discussion. Bariho nibagira ngu bariho hariho eki yareetamu ekya ekya court martial. Noijuka nkaba ndi aha last time. Ekiragiro Supreme Court ku yaherize kusharamu zikaba ziguruka case erikugira ngu muteekeho ekiragiro engyenderwamu amateeka oku gashemereire kuba nooha araabe chair wa court martial because initially court martial ekaba necheyaringwa aba UPDF bagira ngu mutekeho qualification mutekeho ki court kuyamazire kusharamu ekiragiro bakireta bakitenga nkahe omu parliament hati now nkaba ninyenda ndeebe contrary opinion ya yaba opposition on the floor, on the floor of parliament nibagamba ki Because ku turikugira ngu tureke ekintu kyona gavumenti eteekeho ekiragiro without their input, tituriije kuhavinga kuheereza Makumbi ari aha ari aha Mbarara an opinion y'okushapinga akagira ati ok aba nrm baareeta eki, aba opposition baareeta eki. Now nyowe ari ahagati omuntu wa buriijo mbireebe nta? Ahabw'okuba ku okwemerera wagira oti eki ekitabo ni yellow, buri omwe naguma naagira ngu ekitabo ni yellow ni yellow, tihaine araije kureeba ngu eki ekitabo nikibaasa kuba blue. So Implementing nka policy oku bambagamba aba Nup baine manifesto yaabo niyo engyenderwaho yaki ya it's a campaign mantra yokugira ngu nibaija kukora eki nitwija kukora kiriya nitwija kukora kiriya kwonka kutukuza omu the real issues Niinyenda ku turaaheze, kandi eki nkishabire, nyowe nk'oku twaherize kwesimba omu karuuru ka primaries, naakwata manifestos z'abu naabaire nyesiibireho naazimaginga. Naareeba nyine nka nyine manifesto yangye, kwonka nabo baine manifestos, so nyine kuzimaginga hakarugamu manifesto emwe. So gavumenti nayo ku eraaheze omu implementing, omu implementation, neeteeka kuhurikiriza different and varying opinions z'okuruga omu other political parties kandi ekyo movement etwire nekikora. Nikyo orikureebera, nikyo orikureebera yaaba eriho neeronda ab'eby'obutegyeki tekwemereraho ekareeta abaana ba nrm bonka. Nikyo orikureebera ekareeba Mao, Norbert Mao he has the calibre yaareeba ngu naabaasa kutuyamba omu constitutional affairs yaamuta omu constitutional affairs. Yaareeba abandi hariho abarugye omu Nup, hariho abarugye omu FDC, Beti Kamya nomureeba akaruga omu enturegye UFA, hati niwe IGG na n'abandi n'abandi n'abandi. Minisita wa gender. Minisita wa gender. So ebyo byona nibyo turikwenda. Ekindi ndiho ningambira aba opposition, ndikuhendera, aba opposition, let us not be extremists. Kugira ngu the government or the opposition has to do this. Omu ihanga rya Kenya, I will use that example, Raila Odinga akaza akaba ari owa ODM yayesimba, last time yayesimba na ba Uhuru na ba habaho handshake. Gavumenti yatereera. Now again he has done so, yakwata manifesto ye yagireeta yagigaita n'eya gavumenti hati bariho nibakora ebintu ebiriho because beneficiary wa gavumenti wa wa project za gavumenti Wa ninga service, wa service services delivery. service delivery n'omuntu waitu wa burijo n'omunya Uganda. Yes. Tinkareebire omuntu arikugira ati nyowe ndi omu opposition ninduga Kenya ninga ndi omu opposition ninduga Tanzania. No, Fair enough. twena turi abanya Uganda ekyo nikyo ekintu tushemereire kumanya. Mwebare munonga. Thank you. Aha, Joseph. Yebare omutebeekanisa wa program. Hati Omwami Cohen nk'omuntu ariyo nayenda kuza omu paramenti kujwekyera abantu ba Igara East, Igara West. Kandi we yafundize. Nkabaire ninye expectinga ngu at least okabaire nomanya paramenti oku etwire ne ne behavinga. Wagira ngu itwe aba opposition bakareese divergent views baziteekaho for instance on term limits or age limit restoration then ziba captured at least tukimanywa. Kwonka nokimanya ngu for a long time as opposition tutwire nitwenda kureeta reforms omu parliament kugira ngu tu streamlininge electoral process akaruru kabe ak'oburingaaniza n'amazima because tokubaasa kugira. Akaruuru kakaba ak'oburingaaniza n'amazima aku omutebeekanisa w'akaruuru arikurondwa candidate. Omuntu ori omu mupiira nozaana nawe kwonka niwe referee akwaitse efurembe, ku arikureeba waaza kuhika aha goolo ateera efurembe ngu ori offside. Ekyo tikika so system ya nrm right now neyetaaga complete overhaul. Neyetaaga complete overhaul. Let me let me bring this point home. Nihanga ki ahi chairman wa electoral commission atakurondwa government erikuba eriho? Kenya. There is a commission erikuronda chair nanka chairperson w'akakiiko k'akaruuru. Commission egyo Bakaba neeretwa. riginga Kenya kandi Commission neronzirwe parliament. Neronzirwe parliament. So I'm still wait don't disrupt me. Joseph katugyere mpora. Speaker wa parliament n'owa opposition Speaker wa parliament owa omuri Kenya. Katutware ogu oriho omwami Wetangula. Takuhagira Ruto. So hati akakiiko akarondwa paramenti, paramenti erikwemererwa sipiika Wetangula arikuhagira Ruto. Then commission yarugamu yoona etari ya Information gavumenti. ekuyambe information. Wait, wait. We are not saying, we are not, nandiho ningambira Cohen nk'omuntu oriyo nayenda kuza omu parliament, ashemereire kuba namanya parliament ya, because government ya NRM eka capturinga literally every institution. Because we are in a military government, it's not a democratic Noikiriza omu government. Auditor General? Nomanya office oku etari ya Auditor General? Ningimanya. Nomanya ngu ni office ya parliament? Mbwenu ti office ya government? So okagira ota ngu Electoral Commission, Chairman wa Electoral Commission natoranwa President aha murimo gwa parliament. Ahabw'enki noteekateeka ngu parliament yayetoranira omuntu naaba ari murungi kandi yamuha emyanya naaba atari murungi? Anti what am saying at least parliament na na parliament commission ei barateho ku appoint ninga ku selectinga committee ninga era vetting eshemereire kuba eri balanced eshemereire kuba eine 3 members from opposition if there are 6 and 3 from the ruling government such that ekintu kibe balanced baronde omuntu ari free and fair. Hariho office ya government eine all shades of opinion minus parliament omu ihanga ryona? Nobu ekuba kooti abaramuzi tibakugira ngu tuhereze owa DP nowa parliament yonka niyo ekuba eine abantu from all shades of opinion and it's not by favour you must compete. Ahabw'ekyo noteekateeka ngu Who chooses? Right now we have we have a system. Tinkwenda kureebeka Egyo eshaaha egyo eshaaha I want you to egyo eshaaha twine system beetegyereze ekintu. Egyo eshaaha twine system ei president arikuchoosinga almost everything. Kuruga aha chief justice because wamusinga katugire ngu Akaruuru yakusinga ninga oburuuru bwibwa waza omu kooti noza kushangayo chief justice still otorainwe president tokuza kufunayo oburinganiza okwe aha waruga aha okaza because buri kimwe kyona abaramuzi abaramuzi abahansi abaramuzi abahansi boona nibatoranwa president high court so toku expectinga kufuna buringaniza omu system nkegi Eri militarized buri kimwe kyona ni military system nikyokurebera nomu agriculture na nomu na aha nyanja nankahi bateireho amahe so titukwiza kufuna buringaniza imwe abanya Uganda abarikumpurira niinyenda ngu mumanye ekitugyendereire ninga shi ekituriho niturwanirira ahabw'okuba ekitukurwanirira tikugira ngu nokwihaho omwami Museveni kwonka hapana nitwenda twiheho omwami Museveni tutekeho system erikuza kukorera iwe omuntu wa buriijo. Neija kukukorera eta? Kugira ngu iwe nk'omuntu waaza omu irwariro oshangemu emibazi. Iwe nk'omuntu waaza omu kooti ofune oburingaaniza. Waaza aha pooriisi ofune oburingaaniza. Eshaaha egi ahu ndikugambira nooza omu kooti, omuntu naiba eitaka ryawe ku arikuba ari omugaiga, oze omu kooti nainga oze aha pooriisi bahendera bakomereire ahabw'okugira ngu nooba otaine kasente ahabw'obushomankuzi Katugarukemu system. ekibuuzo kimwe eki. Baibuli neegira ngu oteesigwa mu bikye tayesigwa mu bingi. Waaba noogamba Abanyayuganda kubaha oburingaaniza, omu Nup henyini hariho omukazi ni sipiika wa KCC bamweta Zahara Luyirika akashaba ebendera ya Nup kwesimba aha bwa MP bw'abakyara ba Kampala. Yaaza omu kakiiko akaabaire nikacencura abashemereire kuheebwa ebendera, akakiiko kaacencura kaakwata kaamuha ebendera y'omwanya ogu yaaba atarashabire. Egyo niyo gavumenti erikwenda kuheereza Abanyayuganda oburingaaniza? Yebare. Abo n'abanyu bonka? Yebare. Nyine twine hariho proof. Nawe nkyakare Hariho proof wait hariho proof erikworeka ngu akaba ayesimbire ahabwa woman MP Kampala kwonka kuyahize yahindura mind yagira ati egi entebe nimbaasa obutagibaasa kurugiirira aha resources zangye ya applyingira entebe ya Makindye West yagarukayo bamuvetinga ogwa ogwakabiri babona kumuha flag ya Makindye West kwonka tikugira ngu akaba ayesimbire ahabwa woman MP. Then bamuhereza entebe yaaba atapurayingire. No. Joseph government Because tukaba twine Joseph tukaba twine process. Joseph Reka nku answeringe ekibuuzo. Government nebeere Let me answer answer you the question before you ask. Hakubura oba nka sande nk'ibiri bakagaba ebendera, Honarebo Kivumbi akeeta abakazi babiri Honarebo Shamim Malende na Rwirika yaagira ati mwaguma nimurwana nituza kubashazamu. Then point eha ei baaherize Rwirika akaruga aha ntebe ye bamuwoninga ngu areke kurwana na Malende. Kandi timeline zikazahurwa. Oburingaaniza Nyowe process ei naarabiremu. oburingaaniza tibukukorwa kwonka. Process nyowe ei Nikyenda naarabiremu. bureebwe ngu buriyo nibukorwa right? Process Nikwo nyowe burikugira. Nyine ka process nyowe ei information. naarabiremu okwo tukaba twine expression of interest form. Ku naayenya ohandiikaho position na n'omwanya ogu oyesiimire ogu orikwenda. Waateekaho Kashongi constituency bakaba bakuvetinga for Kashongi. There is no way you can tell me ngu Zulaika aka aka akayapurayingiire Mbarara Kam I mean woman MP Kampala tiyakishazamu akazayo akagambira akakiiko ati ekyo nakishazamu naza aha ntebe endiijo then bamuha entebe eriya. No, it couldn't happen. Ahabw'enki abasigara boona entebe ezi bembenda tukaba nituzimanya okwihaho eya Zahara aha shaaha y'amuheru? How come? Ekyo tikiine answer ningira tukireke. Nakugira Imam nakugira gamba gamba ekyamanyitso omu burango. Webare munonga. Ka information yake na niinyenda kuha murumuna wangye ogu. Na niinyenda kumugambira aine eki yagamba nti omu parliament nibenda kuhinguza amateeka mbu egi government nebaremesa. Nup Eine ba memba ba paramenti noshoba ni n'ataano? Ataano na mushanju. Nrm eine ba memba ba paramenti nka bishatu. Otexpectinga Nup kureeta eiteeka rikarabamu sipiika yaataho akaruuru. Eki bareke kwekwasa Museveni. Nobu abanyankore bagira nti omushwezi mbi nti ebyahi byatera. Mpora mpora Imam No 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 no. Twine kugamba reality. So President Museveni. Purezidenti Museveni tiwakuza omu paramenti akagira nti Nup eiteeka eryareeta ritarabaho. Sipiika nataho akaruuru, nrm eba eine majority babasinga. Akakiiko ka Electoral Commission Byabakama areke kumwekwasiza busha. Nrm majority negitunga eta ya MPs? No, ba memba ba paramenti Can I, can I, can I interject on, nikaruga omu bantu. Abantu nibateera Can I interject on Makumbi? Wakyetegyereza? Nikaho kari free and fair. Because twena nitwesiima naye tesiima. So, niinyenda kuhendera n'eki, ekya Byabakama ogu yaaya nayekwatsa chairman wa Electoral Commission, kuri na, na, kuri na, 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 ari omu nkwahwa za Museveni, akaruuru akamazire kuba kawempe nk'oku mukareebire aka Narukoora na Nambi. Electoral Commission erigireho omu ihangwe yarangirira Narukoora. Nangwa President kyamunyiiza. So, Kansona Commissioner muza kwija bwanyima y'obutumwa obu. Turi program okubiri hanu ya Tayari West kandi nyine abakuru lawyer kandi flag bearer wa NRM ahabwa Igara West entebe egyo y'obunyishengyero nyine omuhwezi wa RDC ahabwa Sheema Omwami Sam Orikunda nyine omukuru Vice President wa DP aba Western Uganda Hajj Imam Makumbi, nyine mukuru Asiimwe Joseph Rubanda Enkongi niwe aine ebendera ya Nup ahabw'entebe y'eishengyero eya Kashongi hamwe na Assistant Resident City Commissioner ahabwa Mbarara City Central Omwami Paul Katwire Karamuzi Boaz. Twine aba Ekaya Hotel twaza kugaruka bwanyima y'obutumwa obu tukwate ekicweka ky'aha kya puroguraamu oku biri. Otarugaho. Abaana ba Western Uganda mwetebekanisiize? Old is Gold, Melodies of Sister Charity neija omuri Mbarara on the 4th of October 2025 at the University Inn. Get ready for golden night and timeless melodies as the legendary Sister Charity takes the stage. Tickets go for 10k ordinary, a VIP 30k, a golden table goes for 500k, and a platinum table goes for 1 million. This is all brought to you by MTN, Pepsi, Agovina, Capital FM, Tayari West, Tim Tim Bakery, NBS, Beijing, Christian's Bridals, Star Medical Center, and the Kurev House. Come for the music, stay for the memory. It's time to break free with Azam TV. Grab yourself a full kit at 80,000 shillings or an Azam decoder at 40,000 shillings. Experience the thrill of every goal in La Liga, Italian Serie A, German Bundesliga, and the excitement of live sports action from the Saudi Pro League and Carabao Cup on Azam Plus and Play Package in HD. Your favorite China Uganda movies on Chamuka TV on Azam Pure for just 13,000 shillings monthly. Unlock a world of sports and entertainment with Azam TV, the most affordable pay TV around. Visit any of our agents or call 0312 308 900 for more details. Azam TV, entertainment for everybody. Wait emmere ogireese naye nga siraba kuwukawo akaweekali wano. Tewerabira leta bubiri. Sumulula buli alina akacupa kyokunywa kikwongera amaanyi okinywa kufunamu enjawulo kiri ku mutindo wamanywamu eyo kalimu ebirungo bakalunga tangawuzi bagiteekamu eri omwo omubisi gw'enjuki nagwo gusanga omwo kagaba waaka kanyweko n'owulira waaka kombucha drink kyekyokunywa ekisinga byonna era nga kikolebwa kampani y'ekyama enterprises limited kati gwakyetaaze tufunire ku namba z'essimu zino wammanga 070 7 3 4 9 1 oba 0783 10 38 16 waaka kombucha drink gw'oba onywa yekka. Tayari West iraka ryaitu twagaruka kutangirira ahabw'ekicweka kya muheru kya puroguraamu okubiri ndi Boaz Tumwesigye nyine abakuru ow'ekitiinisa Assistant Resident State Commissioner ow'ekitiinisa Polly Katwire Karamuzi kandi nabwe ari n'omu PLU nagambirira PLU ahabwa Western Uganda nari ahabwa Ankole? Ankole sub region hati nogigambirira ryari? Hariho ki obwo? Tinakugigambira ntihakarangukanje niki ninshaka always follow za za ex yanjye muri kuba ningamba Murire ebintu byanyu nakuha engaro zangye murire ebintu byanyu. Haza hariho omwami Boaz twaba twineho point of information obu twaba nitukurozinga ogize ngu tituriije niinyija kugigamba. Hariho Anup yaagamba aha kintu kya appointments haza eki ekintu kitwire nikiteganisa abanya-Uganda baingi. In terms of the public offices. Now, niinyenda kugambaho kakye aha kintu ekikwatiraine na appointments omu ihanga eri n'amahanga agandi. Ku turikureeba nk'omu ihanga, niinyenda kukora comparative analysis nainga shi kukomparinga amahanga abiri erya Kenya na n'eri. Waaba nooyapointinga chairperson wa Electoral Commission omuri Kenya, ekiragiro kyabo eki baataireho, initially ekiragiro kikaba nikigira ngu parties, Electoral Commission akaarondwa nka Uganda ngu hati oku tikumuronda. Ku baashutamire ahabw'ebyabaireho 2007, baahindura omu kiragiro baagira ngu political parties zigume zireete representatives abaraashutame aha kakiiko ka ki? Ka appointments akari nk'aku appointinga chairperson. Not the commission itself? Not the commission. Okay. So, ahabwa record eyabaireho in 2007 where people died, baateekateeka bakareeba ngu nitubaasa kukora tuta oburingaaniza bw'okuronda chairperson n'akakiiko k'akahikire. Kwonka eki ndikwenda kukugambira, politics tizikaburaga omu appointments. Ekyo n'eky'okubanza. Ekindi ekyakabiri, ku bakuheza kumuronda, basindika amaziina abiri owa president. Omu appointment ya Electoral Commission tibakuronda eiziina rimwe, nibarekomendinga amaziina. Bakiheza kurekomendinga amaziina, President aihamu ki? Eiziina rimwe. Eiziina rimwe. Aba niryo announcinga ngu niwe yaaba ki? Chairperson. Now, ahaha is the same. Kwonka eki ndikwenda kugambira munywani wangye n'ekintu kimwe. Finally, hariho eki yaanagamba ngu Byabakama, a problem as we speak nari shi turikugamba, Waaba nooreeba ebiragiro by'eihanga nk'oku biri, ebiragiro bya by'oburuuru nk'oku biri, opposition teine eki yaayambire ahari gavumenti. Ahabw'okuba ebiragiro nk'oku bitwire, batwire nibakompureyininga day in day out ngu eki, ngu akaruuru nituza kukateera tuti, banga kureeta ekiragiro. Kenya ey'okureeba, opposition ekareeta ekiragiro, amendments, One eza security, yagaruka yareeta amendments za electoral process. Thank you. Ku yaherize kuzireeta eti, government government babakiza amaani because they had the numbers, bakaba baine bakaba baine numbers. Okay. Ku baherize kubakiza amaani, eihanga ryona ryareeba ekyaba nkahi omu parliament, bayemerera bagaruka baaza nkahi baaza omu kooti. Ku baagiire omu kooti, section ezimwe eza security baaziihamu, electoral process baagigarukamu. Thank you. Ba helpinga government because omugasho gwa government ekindikwenda kugambira aba opposition nokugira ngu omugasho gwa government tikugira ngu nokurwanisa opposition aa noku accommodatinga opposition ebitekateko byabo. Mwebare munonga. Commissioner, Yes. wahurira ebigambo bya Rubanda-Enkongi. Yes. Emwe omu nshonga ezitakurugaho ni okutangatangira opposition obutemuruka. Kamwine abantu, kamwine manifesto nungi, kamutwire omu bwebembezi, aba kanu guruupu emwe kugira ngu neburaburamu, obutabaha omugisha bakemurika niki? Besigye yaaza kumara omwaka omu kihome, hoona evidence ei mwine ei mutareeta mu kooti hakabaho ki? Egyo nogira ngu tiibara aha nrm? Mbwenu ntakagiire hare kambanze Rubanda Enkongi kambanze Rubanda Enkongi first of all yabanza yayeteera goolo. Nomanya goolo eyayeteera yagira ngu parliament ya Uganda teriho kandi nanda kuza omu parliament. Yagira ngu parliament ya Uganda teriho. Ekinkwenda kukugambira. Wagira ngu parliament ya niiwe wakyegambira ngu Uganda teine parliament. Tuza kugyarayininga twamara. Ekindi kyakabiri. Kasha onogirayininga etariho. Hati ekirikumanyisa mbwenu na Uganda eyaremu takugimanya noshusha oti maybe ari nk'ahandi tamanya ngu ari omu Uganda. Tuza kugitereeza. Ekindi. Nrm gavumenti tihariho n'eizooba na rimwe eri yasikwizingira abantu opposition. For example now ori aine Kyagulanyi abantu nka bataano busa Katongole yabaire n'omusikwizingira. Ariyo nakora campaign ze ku akwenda kugamba gamba byona yabigamba byona byahwayo natayo nagyenda omu maisho. Naza political parties mafabi na n'abaana n'abaana. Na muntu nyuma ze abari mutomo. Na muntu abaire ari Ari mutomo. Abari muto ndeeba bamugira ngu bamubuuze ebibuuzo nabura oku arabigarukyemu. Ekindi kya kashatu, enshonga za Besigye tinkuza kuzigambaho munonga. Kyakaire ekirungi we have a very senior counsel w'ebiragiro yabugamba yagira ngu court in a process. So Kiiza Besigye ariyo nahwesibwa court because haine emishango ei yakozire. Tikuteekateeka ngu government ya Uganda nebaasa kukwata omuntu nemuta omu kihome, nemuta omu police, nemukwata nemuta omu court ataine mushango. Kandi tibagureeta keguru. Wakihurira? Omushango kategeze court eki arasharemu. Ekindi, NRM government niyo yareetsire democracy omu Uganda. Eketabaho. Eketariho. So tekubaasa kureeta ekintu kirungi kandi ekakyesiisira. Kwonka ekigwe nabo kuhamiza abantu abariyo nibatureeba, nabo tikwija kwikiriza ngu bagire bagira bata abashaija democracy ya Uganda. So Uganda eri omu mukono murungi and niinyenda kwashoringa abantu abariyo nibatureeba we are going to have a peaceful elections omu Uganda and we are going to have campaigns nungi kureka ku barenda kwishiisha ku murishiishe naimwe nimuba mwayesiisira imwe aba opposition. Kwonka mwakozesa emicwe mirungi Mukagakorera na polisi Uganda yaitu neeza kugyenda omu maisho kandi neeza kuteera akaruuru karungi. Niinyenda tuhende enshonga egyo na Imam. N'ekindi eki nangenda kuhenderaho, nangenda kuhendera aha nshonga ya Imam. Imam we have taken your concern. We are, after here I'm going to talk nomanya focal person w'esente ezo n'omwami Speed wa Ankole sub region. So we are going very serious twa taking up We shall see kureba kutakubaasa kureeba Imam nawe yatunga aha sente ezo if the money is still available. Ni Imam Abazimazire. nanye kayangambiraho nanye ntunge kuko nanye nanye okutamu. Imam kambe Sente niwe ziwire. ansonga egi then tubone. And another thing we want to find out nk'ebyagamba why was the money given out in dollars? Reka Imam agambe aha kintu eki then tugambe aha nshonga y'abashomesa tuhendere. Imam, Honourable Norbert Mao abaire naagira ngu akaruuru aka nikakuba akaruuru akarabe katarimu rwari, the quietest And we have already election. confirmed. And whoever doesn't want doesn't- otakukenda ngu kabe kari kihorere Baza nibakumugyema kumuforcinga. Yes. kaba kihorere abe nagamba ngu First and foremost, Honorable Norbert Mao is a Minister of Justice and Constitutional Affairs. Correct. So niwe akwiha amateeka omu cabinet akagatebulinga omu parliament. So omu electoral reform Na supervisinga na electoral commission. na supervising na electoral commission Yes. eri omu docket ye. Yes. So enshonga aha nshonga okwongyera aha nshonga egyo ogu gwarumwa enjoka notiina omwina gwayo. Uganda egi 1900 imwe maba muri abaana bato noshusha Katwine niwe wakunkiraho imwe muri abaana bato imwe. Obwo obusingye President Museveni obu yaresire Akarwanira omu kishaka Rweru twine kubukwata nk'amaizi g'enjura. So titukubaasa kwikiriza abantu omuntu kwemerera butunu akagira ngu ndi protest vote. Who are you? Okwenda kusheesha eshagama y'abanya Uganda? Titukubaasa kukiikiriza. So twine okukuuma obusingye, akaruuru nikaza kuba kari free and fair kandi nikateekwa kuba kari peaceful. Titukwenda butabanguko. Shabira ko nakaruru. Reka tuhendere Shabira ko nakaruru. Shabira karuru. Yebare. Reka tu addressing enshonga y'abashomesa tuhendere obudakiika nka nka ikumi ezasigara. Minisita w'enshonga z'abakozi Honorable Murore Mukasa arugireyo yarugayo n'ekihandiiko yagira ngu omu ndeba ya gavumenti abashomesa abembesharinga aba primary hamwe n'aba secondary aba arts bagaruka aha mirimo Hariho kandi government. n'abaza gavumenti z'ebyanga abakozi ababaire batandika akesharingo ky'okubanza ky'okwikumi bagaruka aha mirimo ngu ahabw'okuba gavumenti eine pulaani y'okubongyera omushaara omu mwaka gw'eby'esente 2026 2027. Therefore, bwanyima y'ebiro mushanju, omukozi ou barashanga atari aha murimo nibakumubara ngu omurimo agutsigireho. But bamwe omu bakwebembera ebibiina by'abakozi ebya trade unions nibagira ngu gavumenti Ekaba neemanya ab'okugambira garukamu kutari kuza aha rukiiko rw'abanyamakuru ku issuinga threats. Omu nkora yanyu nka Nup, abashomesa mubainiire pulaani ki kandi gavumenti eki ekozire nokireeba ota? Omu dakiika emwe tuhendere. Yebare omutebeekanisa wa program. Just one second I want to niinyenda ku replyinga Makumbi. Maku noreeba Norbert Mao Norbert Mao atakagiire mu gavumenti akagira ati Omwami Museveni eki amasitaringire kakuheza kukutwara yakuta omu gavumenti ye ataakuvuga nk'akahuuha ataagyenda naakuvuga hati nk'akahuuha hati noreeba ebi Mao Imam arikugamba na na mukama we Mao noreeba ngu already bariho nibavugwa nk'akahuuha. Enshonga y'abashomesa enshonga y'abashomesa abashomesa niinyenda muhame. Tikwo bakuhandoringa batyo enshonga z'abantu. Abashomesa batwire niba complaininga obwire buraingwa. Kwonka gavumenti egi tebafiireho. Omushomesa for instance owa primary nafuna emitwaro ana na munaana if not ana na mukaaga around there or last least paid. Mbwenu omu Uganda ya hati nk'oku orikukimanya omwami Boaz, twena nituza omu katare everyday. Emitwaro ana na mukaaga omushomesa nemuyamba ki? Mbwenu abashomesa muhame twaburayo emyezi mikye kuruga hati ahabw'okuba kuruga hati kuhika okwakataano omwami His Excellency Kyagulanyi obu ararahire tihare. Imwe muhame n'obu bakukubinga aha murimo okwakataano nitukugarura aha murimo nitukwongyera least paid teacher naija kuba nafuna one million owa primary. Kanso niwe Sente ziriho we lose 10 trillion a year. Ebaruha ya minisita wa public service ebaruha egyo omu mateeka ehikire? Hati Omu biragiro by'amakuru. Nyowe nkashomesibwa abashomesa ndi lawyer. Twine eki turikweta industrial action eri protected. Egi action eri protected. Tugihandoringe tuta? Niyo eshemereire kuba eri esolution. Because yes minisita ayishuingire ebaruha. Mbwenu shi hati katugire ku wagiishuinga abashomesa ku baguma bari aha siturayiki, waabinga abashomesa bakakutwara omu kooti, really omu kooti ku waahikamu Bakagira ngu okubinga abashomesa kikaba kihwire eihanga ryona egyo compensation tukakora ki? Because ezo ni sente z'omubi w'omushoro. So nyowe ninteekateeka ngu egi issue y'abashomesa twine kugihandoringa diplomatically. That's number one. Abariho nibasafaringa kandi na n'abashomesa nimanya ngu baine grievances. Enshonga yo eriho tikugira ngu teriho. Kwonka tugihandoringe tuta? Ahabw'okuba okugumisa enshonga. Hariho omuntu ariho naaba affected. Omwana w'eihanga. Omwana w'eihanga. Omu baana abo abariho abaana b'eihanga, other universities zo tizirikumanya ngu imwe muri aha strike, hariho amashomero agariyo niga continuinga, privates are going on, muriho nimuteeka sabotage aha ga Kandi public. ebigyezo byo tibirahinduka aha Kandi ebigyezo tibirahinduka aha muheru. Hati twine kubaransinga ekintu eki. Nimanya ngu tushemereire nka gavumenti nayo eshemereire kurugayo ekareeba tukakora ki. Can we have kugira ngu tushashure abashomesa omu phases? Tubate omu phases, sente tiziriho, sente tiziriho kwonka tubateeke omu phases tugire ngu hati twaza kubongyera emitwaro 50. Kwonka emitwaro 50 twayekomitinga. Wakireeba? Twayekomitinga nituza kutandika the next financial year because hati budgets zabaire hariho budgeting process. So can we put them omu mwaka ogurikwija? So ekyo ekyo enshonga y'abashomesa twine kugikwata nka gavumenti with care. Ahabw'okuba bariho nibasafaringa n'abaana baitu naanye omuri Igara West abaana bangye bariyo nibasafaringa. Niinyenda kwebaza abantu aba nibatureeba aha mukutu, aba nibatureeba online na munonga abanya Igara West mwebare kumpeereza akaruuru kandi niinyongyera kubashaba mureke tuheereze Purezidenti Museveni akaruuru, mumpeereze akaruuru tubaase kutwara eri ihanga omu maisho. Niinyija kubagambirira kandi na n'eihanga nambwenu eki ndikugamba n'ekintu kimwe n'okugira ngu Hati tube twine enshonga y'amajaani ijweri. Obu tube twine enshonga y'amajaani ijweri, Purezidenti Museveni yaareeta yaatuheereza subsidies na buri kimwe kyona abishohwize. Banteeka aha kakiiko k'amajaani k'okukora ebiragiro nako nkariho. Mbwenu abanya Igara West muhuumure kandi nk'oku nkugira ngu ndi entunguuka ya boona niinyija kubakora. Mwebare munonga. Imam, abashomesa so far. Webare munonga omutebekanisa wa program. Ekyokubanza kya byona, Abasomesa Purezidenti Museveni ashemwe kuba nibabongyera sente ahabw'okuba hariho sente ezikuza omu bintu ebitakugasha abanya Uganda. Kwonka eky'abashomesa kandi kwesaringa omu third term itwe nk'abazaire kitu affectingire nambwenu nikijumirira. Abasomesa bakaabaire nibaronda omuringo ogundi ogu baakubaasa kuhitsyamu okwetomboitwa kwabo kukahurirwa kwonka batarugire mu kiraasi ahabw'okuba egi taamu n'ey'abaana kutemba kuza omu kiraasi endiijo. So niinyenda kushaba abashomesa naanye mwena ahu muri nti mugaruke omu kiraasi enshonga zaanyu zihuriirwe. So na president Museveni ahabwokuba ekinkwenda kwashuwaringa abanya Uganda nti 2026 president Museveni naza kusinga akaruuru aka. Enshonga endiijo baaba abantu baitu ba Democratic Party abari omuri Igara East, Igara West, Bushenyi Municipality, Sheema na nahandi ahu tutafieldingire ba flag bearer ba DP. Muteerere aba nrm mutakateerera ab'ebibiina ebindi. Minisita Muruli Mukasa agambiire ba CAO, ba Town Clerk na ba RDC murambure amashomero, murambure institution za government ahi murashanga abakozi batariho after 7 days mubakome nari muhanike ngu bakagyenda. Eki turakunda because boss wawe yagira ngu you handle you can do anything. Implement. No, noba noba ori at liberty to do anything. Now webare munonga. Hati abashomesa habaireho emicwe mibi omutebekanisa wa program. Abashomesa hati nibenda kuhurira ekintu eki kimwe okwongyeza omushaara. Ogwo omushaija oyesimbire aha nka hati yagamba ekintu kiri different n'okwongyeza omushaara nibamobilizinga against him the next day. So I do aha hati bo mbwenu reka ngambe Israel haha chairperson waabo wa nibamweta Zadok n'owa Kabale n'omukiga naruga owaitu akahandiika aha WhatsApp yagira ngu mugume mureebe oragambe ekintu ekiri different na n'okwongyeza omushaara mumureebe tureebe eki turakore. So bagyendire ba buri muntu weena bamuta ati ransom barinda president Museveni yaaza omu campaign turi omu bwire bw'akazigizigi ka campaign ngu baataho strike. Owa DP yakugambira ngu turi omu third term, abaana bariyo nibaronda okuza kuhendera nanka classes. You know that kind of indiscipline. Mbwenu shi hati kankubuuze omutebeekanisa wa program, hati ku oraagire ngu iwe omushaara bagwongyeze which we have already done, government yaakikozireho, hati itwe ku turaagire ngu hati twaza kudemandinga results, imwe abari omu program nikimanya ngu hariho amashomero ga government agu twine agamazire ten years batakatungaga first grade. Government ekazaga kuza omu mashomero aga ngu abashomesa abe Because they are kandi demotivated. nibashashura every time. Thank you. So twaba twakugira ngu simpa yes we are, we, we sympathize with you. Kwonka nabwo ekintu eki mwine kumanya abashomesa abarikundeeba. Ngu omushaara tiguriba enough na n'eriizooba gavumenti yaakwata miriyoni ibiri ekazikuheereza z'omushaara, ezo sente tizikaaba enough. So orwakataano nooza kukora ki? Orwakataano nituza kukora directives za minisita ezi atugambiire, in fact na minisita Baryomunsi abaire ari aha Mbarara the other day atugambira eky'okukora, we are coming to implement. Muteekwa kugaruka omu mashomero mukashomesa ahabw'okuba hariho endagaano ei mwakozire na gavumenti, emishaara nibaza kugyombeka, I mean kugyongyeza. That's a sure deal. Niinyenda kubasiima abanyashemba abatureeba mwebare munonga. Niinyenda kusiima management ya television egi Tayari West mwebare munonga kutweta kandi n'okwombeka eihanga ryaitu. Mwebare munonga. Commissioner niiwe ekigambo ky'okushemba. Yeah, ekyangye nanye turi abashomesa, government ne appreciatinga services z'abashomesa n'abanya Uganda boona. We shall, we are, really we appreciate them. Ekindi kyakabiri, commissioner niwe yakigambaho, Kushanga eri third term okenda ngu ote government you know okuta omuntu aha munugo omunugo I may call it omunugo No, but it they is have very been it complaining is very for, for bad a long time. Eh? and the government etani listening company zabo nezimanya No, no, and already there is plan Yes. but the plan ishemeriire kuba eri mu phase in phased manner so kabiri nshaba abashomesa really wetere omutima Bagire omutima gw'okukunda eihanga n'okukunda abaana baze omu mashomero. Nabo baine abaana bo. Lastly, Orwakataano ndakukora ki? Orwakataano of course oku yakigamba we shall Muza kushuuma. Yeah, we shall. Tuze kumonitoringa tukore Tuza reports kumonitoringa, yes. tuzisindike Kampala. Ah, ekindi abantu bankore sub region Tuza kubiihaho twaza. abantu bankore sub region patriots abagira bampurikize patriots mwena Ah, president naija kuba ari omuri Mbarara city kibanza okuhika omunaaga Mbarara City, Mbarara District hamwe na Rwampara. So Patriots mwena nimbashengereza. Program yashwire nangwa tinagigamba. I think we have it. Yes. Program ino yankore sub- ya, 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 ya Western hamwe na, na Greater Nkore. Greater Nkore it means Bushenyi and what? And, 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 and Greater Mbarara. So itwe aba NRM tuza grassroot. Let's go and look for the votes for the president and flag bearers. Mwebale munonga. Ah, hariho message neeruga owa ah, Moses Rwamugoye n'owa Kashongi ei Joseph arikuruga. Naza kuteera Yaagira Rwamugoye. ngu ariyo naatureeba kuruga Kitura Kashongi. Naagira ngu naaramutsya Commissioner Katwire na Rubanda Enkongi. Kwonka Rubanda Enkongi nku- nkugambire ngu Moses Rwamugoye tarakwikirize kubyara emicwe mibi ya Nup omuri Kiruhura. Ngu kandi ku araagumizemu naaza kukutanga Kandi atange na mukama wawe Kyagulanyi obutaronda akaruru omuri Kiruhura ngu Kiruhura terimu opposition Kiruhura eigana riri neya General Very good. Museveni. Yes. Reka mugarukemu. Ogwo ni Ago Moses n'amazima. Rwamugoye. Eh, eh, tubahereze. Ah, twaheza program twaheza program. Niwija kumuteera esimu. Shana shana omuntu ori omu Eikaki. karuru ni ni Ko- Cohen katuhe Ashaba akaruru. akamuheru Nanye shaba ndi akaruru Webare- Eh, weba- na imam just edakiika emwe. Webare munonga webare munonga Nanye kumpereza ndashaka akagisha aka kandi niinyenda kusiima na management kutuheereza platform egi. Ebi twaba nitugamba aha twaba nituheereza views zaitu nk'oku turikubireeba. Ndikuhendera niinyenda ku omu muringo gw'omutaano kusiima abashomesa mukozire omurimo muhango. Ahi turiho nituza nk'eihanga nitukibeetaaga ahabw'okuba tukiriho nituzaara abaana kandi nibenda kuguma omu mashomero. Again nimpagika gavumenti. Mureke tuhurire grievances z'abashomesa. Thank you. Having a dialogue. Okay. Egyo dialogue twena twihemu solution erayambe eihanga eri. Nasigara ndi Kanso Koine aha Bwigara West kandi na buri omwe owa natureeba. Mwebare munonga. Kare, onatereezeza kamera burungi. Yebare. Imam na Joseph Yebare. mubahe oburuuru ku murareebe nibabaasa. Yebare kutebeekanisa puroguraamu. Ebiro bitaano by'okwikumi-na-kumwe Robert Kyagulanyi Ssentamu naija kuba ari omuri Kiruhura na Kazo. So aba Kiruhura na Kazo, aba Kiitaagi, abari abahagizi, aba Kabushwere, aba Kitura abarimu bakwigura ofiisi zaanyu, mwongyere kumobilizinga twakiire Purezidenti omuri Kiruhura ahabw'okuba obuhagizi bwe buriyo ni bwingi kandi imwe aba security abu Moses Rwamugoye abu yaanagambirira turiyo tukaza omu democracy Mwami Katwire yaakigamba gye na RCC yaagira ngu Purezidenti naikirizibwa kuronda akaruuru buri hamwe hoona. So mutuhe akaruuru kandi naanye mumpe akaruuru mbajwekyere omu paramenti aba Kashongi. Mwebare munonga. Imwe murunagamba twaheza. Basebo na banyabo abakundeeba na muno muno abanyamasha itwe nka Democratic Party titufieldingire presidential candidate so nyesimbireho. Ahabwa chairman LC3 Masha sub county. So titwine flag bearer mutoorane president Museveni mumuhereze akaruuru. Ahabwa member wa parliament honourable minister Bright Rwamirama niwe twineho. So mubaterere akaruuru nyowe nze ahansi aha gomborora mbakwase ihanga ritunge obusingye, ihanga ribe gye, Masha sub county ebe model. Nitwenda kwebaza commissioner Ankore Katwire Karamuzi okututahira omu kasheshe aka. Webare Asiimwe Joseph kututahira kuruga omu Nup. Webare Imam Makumbi Alhaji kututahira. Webare Sam orikukunda kututahira. Mukama nayebare kukutungisa obukuru okiri muto. Ningira he is the youngest of all nkoku turi aha. Webare omukuru council Cohen and webare nokusinga akaruru. Twakubatengyera ebirungi twagaruka twena orwamukaaga esabiiti erikwija naba ndi Boaz Tumwesigye. Nituza kusiima ab'eka, tusiime camera persons baitu, tusiime ab'omu control room, tusiime producer waitu Cliff. Nituza kubendeza okusiiba kurungi.